रख ले वो मेरी, रख ले वो मेरी। शरण तेरी रख ले वो मेरी, सर्ब में निरंजना। सर्ब में निरंजना, कोट अपराध परे, कोट अपराध परे। पी तेरे तेरे राम, पी तेरे तेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे तेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे तेरे राम, सुन हो बेनंतिया, सुन हो बेनंतिया, सुन हो बेनंतिया, सुन हो बेनंतिया। स्वामी मेरे राम, स्वामी मेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे तेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे तेरे राम। सुनत पेखत संग सब कै प्रभ, नेर हूँ ते नेरे। नेर हूँ ते नेरे, अरदास नानक सुन स्वामी। अरदास नानक सुन स्वामी, रख ले वो करके चेरे, रख ले वो करके चेरे। कोट अपराध परे, कोट अपराध परे। पी तेरे चेरे राम, पी तेरे चेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे चेरे राम, कोट अपराध परे। पी तेरे चेरे राम, सुन हो बेनंतिया, सुन हो बेनंतिया, सुन हो बेनंतिया, सुन
तेरा दरबार, सच्चा तुद तखत सिर शाह पतशाह हो, ने चल चौर छत। बड़ी वड्डी वड्डा पार तेरा मर्तबा, रंग रंग नेक न जप करतबा, जी अंदर जियो सब जाना, सब तेरा बस तेरा कर भला। तेरा कारण अंग ਵਧਾਈ ਤੁਧ ਕਰ, मान मत दे जे अपना आप जर, सर्ब कला भरपूर दी सजत कथा, नानक दासन दास तुध आगे बिनवता। तेरा जी तेरा नाम सत है, पौड़ी वड्डी हों वड्डा अपार तेरा मर्तबा, रंग बरंग नेक न जपन करतबा, जियां दर जियो सब कुछ जान ला, सब कुछ तेरा वस तेरा घर भला। तेरे कर आनंद ਵਧਾਈ तुद कर मान मता, तेज अपना आप जर, सर्ब कला भरपूर दिसै जद कथा, नानक दासन दास तुद आगे बिनवता। श्लोक। पवन गुरु पानी पिता, माता तरत महत, दिवस रात दोए दाई दाया, खिले सगल जगत। चंगियाइयां बुरियाइयां वाचे धर्म हदूर, करमी ਆਪੋ ਆਪਣੇ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ, ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ, ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕਿਤੇ ਛੁੱਟੀ ਨਾਲ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਤੇਰੇ ਕਵਣ ਕਵਣ ਗੁਣ ਕਹਿ ਕਹਿ ਗਾਵਾਂ, ਸਾਹਿਬ ਗੁਣੀ ਨਿਧਾਨਾ। ਤੁਮਰੀ ਮਹਿਮਾ ਬਰਨ ਨਾ ਸਕਾਂ, ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਊਚ ਭਗਵਾਨਾ। ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਤਿਹ ਬੁਝਾਈ, ਜੈਸੇ ਸਚ ਮਹਿ ਰਹੋ ਰਜਾਈ। ਵਿਸਰ ਨਾਹੀ ਦਾਤਾਰ ਆਪਣਾ ਨਾਮ ਦੇਹੋ, ਗੁਣ ਗਾਵਾਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਨਾਨਕ ਚਾਓ ਇਹੋ। ਨੇ ਮਾਣਿਓ ਕੇ ਮਾਣ ਗੁਰੂ, ਨੇ ਤਾਣਿਓ ਕੇ ਤਾਣ ਗੁਰੂ। ਨੇ ਓਟਿਆ ਕੀ ਓਟ, ਨੇ ਆਸਰਿਓ ਕੇ ਆਸਰਾ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀਓ ਮਹਾਰਾਜ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਾਹਿਬ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਮਹਾਰਾਜ ਮਹਾਰਾਜ। ਆਨੰਦ ਗੁਣ ਨਿਧਾਨ, ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ, ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ, ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ। ਤਨ ਮਨ ਤੇਰਾ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ। ਇਹੋ ਤਨ ਮਨ ਤੇਰਾ, ਸਭ ਗੁਣ ਤੇਰੇ। ਖਨੀਏ ਵੰਜਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ,
ਧੰਨੀਏ ਵੰਝਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ, ਧੰਨੀਏ ਵੰਝਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ, ਧੰਨੀਏ ਵੰਝਾਂ ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ। ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਦਰਸ਼ਨ ਤੇਰੇ ਸੁਣ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਨਮਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਵੇਖ ਜੀਵਾ, ਨਮਕ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਵੇਖ ਜੀਵਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ ਜੈ ਤੇਰਾ। ਆਸ ਪਿਆਸੀ ਪਿਰ ਕਹਿ ਤਾਈ,
ਆਸ ਪਿਆਸੀ ਫਿਰ ਕਹਿ ਤਾਈ, ਜਿਉ ਚਾਤ੍ਰਿਕ ਬੂੰਦੇ ਜਿਉ ਚਾਤ੍ਰਿਕ ਬੂੰਦੇ ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਜੀੜਾ ਬਲਹਾਰੀ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਜੀੜਾ ਬਲਹਾਰੀ, ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ। ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ, ਦੇਹੋ ਦਰਸ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀਜੈ ਤੇਰਾ। ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ, ਕਿਰਪਾ ਕਰੇ ਤਾਂ ਪੀਵਾ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀਜੈ ਤੇਰਾ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਸੁਣੀਜੈ ਤੇਰਾ। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। नानक गुरमुख परम गत पाइयै। नानक गुरमुख परम गत पाइयै, परम गत पाइयै। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। ऐसा नाम मन सदा ध्याइयै। सकल सृष्टि को राजा दुखिया, हर का नाम जपत हो
ਸਗਲ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕੋ ਰਾਜਾ ਦੁਖੀਆ, ਹਰਿ ਕਾ ਨਾਮ ਜਪਤ ਹੋਏ ਸੁਖੀਆ, ਹਰਿ ਕਾ ਨਾਮ ਜਪਤ ਹੋਏ ਸੁਖੀਆ, ਹਰਿ ਕਾ ਨਾਮ ਜਪਤ ਹੋਏ ਸੁਖੀਆ। ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ, ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ, ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ। ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। लाख करोड़ी बंधन परै, हरि का नाम जपत निस्तरै। लाख करोड़ी बंधन परै, हरि का नाम जपत निस्तरै, हरि का नाम जपत निस्तरै, हरि का नाम जपत निस्तरै। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए। नानक गुरमुख परम गत पाइए, नानक गुरमुख परम गत पाइए, परम गत पाइए। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए। अनक माया रंग तिख न बुझावे, हरि का नाम जपत आगावे। अनक माया रंग तिख न बुझावे, हरि का नाम जपत आगावे, हरि का नाम जपत आगावे, हरि का नाम जपत आगावे। ऐसा नाम, ऐसा नाम, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए, ऐसा नाम मन सदा ध्याइए। नानक गुरमुख परम गत पाइए, नानक गुरमुख परम गत पाइए, नानक गुरमुख परम गत पाइए, परम गत पाइए।
ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। ਜਿਹ ਮਾਰਗ ਇਹੋ ਜਾਤ ਇਕੇਲਾ, ਤੈ ਹਰ ਨਾਮ ਸੰਗ ਹੋਤ ਸੁਹੇਲਾ। ਜਿਹ ਮਾਰਗ ਇਹੋ ਜਾਤ ਇਕੇਲਾ, ਤੈ ਹਰ ਨਾਮ ਸੰਗ ਹੋਤ ਸੁਹੇਲਾ, ਤੈ ਹਰ ਨਾਮ ਸੰਗ ਹੋਤ ਸੁਹੇਲਾ, ਤਹ ਹਰ ਨਾਮ ਸੰਗ ਹੋਤ ਸੁਹੇਲਾ। ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ, ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ, ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ, ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ, ਪਰਮ ਗਤ ਪਾਈਐ। ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ, ਐਸਾ ਨਾਮ ਮਨ ਸਦਾ ਧਿਆਈਐ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ, ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ, ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ। ਸਾਧ ਜਨ ਸੰਗਤ, ਹਰ ਕੀਰਤ ਤਰ ਤਾਰੀ, ਕਹਾ ਕਰੇ ਬਪਰਾ ਜਮ ਡਰ ਪੈ,
ਗੁਰਮੁਖ ਹਿਰਦੈ ਮੁਰਾਰੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਉਪਦੇਸ ਸਾਜ ਸੁਖ ਜਾਕੋ। ਕਿਆ ਤਿਸ ਉਪਮਾ ਕਹੀਐ। ਲਾਲ ਜਵੇ ਹਰ ਰਤਨ ਪਦਾਰਥ। ਖੋਜਿਤ ਗੁਰਮੁਖ ਲਹੀਐ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਜਿਨੇ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਤਨ ਸਾਚੋ। ਏਕ ਸ਼ਬਦ ਲਿਵ ਲਾਵੇ। ਜਿਨੇ ਗਿਆਨ ਧਿਆਨ ਤਨ ਸਾਚੋ। ਏਕ ਸ਼ਬਦ ਲਿਵ ਲਾਵੇ। ਨਿਰਾਲੰਬ ਨਿਰਹਾਰ ਨਿਹ ਕੇਵਲ। ਨਿਰਭਉ ਤਾੜੀ ਲਾਵੇ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ
ਜਲ ਜਾਓ। ਸਾਇਰ ਸਪਤ ਭਰੇ ਜਲ ਨਿਰਮਲ, ਉਲਟੀ ਨਾਵ ਤਰਾਵੇ। ਬਾਹਰ ਜਾ ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਹਾਵੇ, ਗੁਰਮੁਖ ਸਹਿਜ ਸਮਾਵੇ। ਬਾਹਰ ਜਾ ਤੂੰ ਠਾਕੁਰ ਹਾਵੇ, ਗੁਰਮੁਖ ਸਹਿਜ ਸਮਾਵੇ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਉਦਾਸੀ ਉਦਾਸੀ ਜਿਨ ਗੁਰਮੁਖ ਆਪ ਪਛਾਨਿਆ। ਸੋ ਗਿਰੀ ਸੋ ਉਦਾਸ ਉਦਾਸੀ ਜਿਨ ਗੁਰਮੁਖ ਆਪ ਪਛਾਨਿਆ। ਸਾਚ ਸ਼ਬਦ ਮਨ ਮਾਨਿਆ। ਨਾਨਕ ਕਹੇ ਅਵਰ ਨਹੀਂ ਦੂਜਾ, ਸਾਚ ਸ਼ਬਦ ਮਨ ਮਾਨਿਆ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ। ਜਲ ਜਾਓ। ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ
ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਹਰ ਜਪ ਜਾਪ ਜਪੋ ਜਪ ਮਾਲੀ, ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ, ਗੁਰਮੁਖ ਆਵੇ ਸਾਧ ਮਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ ਜੀਵਨ ਨਾਮ ਬਿਨਾ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ, ਜਲ ਜਾਓ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਤਨ ਤਨ ਹੋ ਸੀਸ਼ਾ, ਜਾਣੇ ਕੋਈ ਜਨ, ਤਨ ਤਨ ਹੋ ਸੀਸ਼ਾ, ਜਾਣੇ ਕੋਈ ਜਨ, ਜਾਣੇ ਕੋਈ ਜਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਜੀਵਨ ਪਦ ਨਿਰਵਾਣ, ਏਕੋ ਸਿਮਰਿਐ, ਜੀਵਨ ਪਦ ਨਿਰਵਾਣ, ਏਕੋ ਸਿਮਰਿਐ, ਦੂਜੀ ਨਾਹੀ ਜਾਏ, ਕਿਨ ਬਿਦ ਤੀਰੀਐ, ਦੂਜੀ ਨਾਹੀ ਜਾਏ, ਕਿਨ ਬਿਦ ਤੀਰੀਐ, ਕਿਨ ਬਿਦ ਤੀਰੀਐ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ, ਸੁਖ ਨਾਮ
ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਰੰਗ ਰੂਪ ਰਸ ਕੇ ਕਰੇ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਰੰਗ ਰੂਪ ਰਸ ਕੇ ਕਰੇ ਪ੍ਰਾਣੀਆਂ ਜਿਸ ਭੁਲਾਇਆ ਤਿਸ ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ ਜਿਸ ਭੁਲਾਇਆ ਤਿਸ ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ ਤਿਸ ਕਲ ਨਹੀਂ ਜਾਣੀਆਂ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਰੰਗ ਰਤੇ ਨਿਰਬਾਨ ਸੱਚਾ ਗਾਵਹੀ ਰੰਗ ਰਤੇ ਨਿਰਬਾਨ ਸੱਚਾ ਗਾਵਹੀ ਨਾਨਕ ਸ਼ਰਨ ਦੁਆਰ ਜੇ ਤੁਧ ਪਾਵਹੀ ਨਾਨਕ ਸ਼ਰਨ ਦੁਆਰ ਜੇ ਤੁਧ ਪਾਵਹੀ ਜੇ ਤੁਧ ਪਾਵਹੀ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਡਿਠਾ ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਤਨ ਧਨ ਹੋ ਸੀਸਾ ਜਾਣੇ ਕੋਏ ਜਨ ਤਨ ਤਨ ਹੋ ਸੀਸਾ
ਸਭ ਸੰਸਾਰ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਸੁਖ ਨਾਮ ਬਿਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। साच कहो सुन ले हो सबे। साच कहो सुन ले हो सबे। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। तिन्हीं प्रभ पायो। कहाँ भयो जो दोऊ लोचन मूंद के बैठ रहे हो बक ध्यान लगायो। कहाँ भयो जो दोऊ लोचन मूंद के बैठ रहे हो बक ध्यान लगायो। साच कहो सुन ले हो सबे। साच कहो सुन ले हो सबे। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। साच कहो सुन ले हो सबे। साच कहो सुन ले हो सबे। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। जिन प्रेम कियो तिन्हीं प्रभ पायो। तिन्हीं प्रभ पायो। नाथ फिरे ओलिए सात समुद्रन लोक गयो पर लोक गवायो।
ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਬਾਸ ਕੀਓ ਵੇਖਿਆਨ ਸੋ ਬੈਠ ਕੇ ਐਸੇ ਹੀ ਐਸੇ ਸੋ ਬੈਸ ਬਿਤਾਇਓ ਬਾਸ ਕੀਓ ਵੇਖਿਆਨ ਸੋ ਬੈਠ ਕੇ ਐਸੇ ਹੀ ਐਸੇ ਸੋ ਬੈਸ ਬਿਤਾਇਓ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਸਾਚ ਕਹੋ ਸੁਣ ਲਿਓ ਸਭੈ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਜਿਨ ਪ੍ਰੇਮ ਕੀਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਤਿਨ ਹੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਓ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ
ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, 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 ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਗੁਰਮੂਰਤ ਕਰ ਧਿਆਨ, ਸਦਾ ਹਜੂਰ ਹੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਸ਼ਬਦ ਗਿਆਨ, ਨੇੜ ਨਾ ਦੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਪੂਰਬ ਲਿਖਤ ਨਿਸ਼ਾਨ, ਕਰਮ ਅੰਕੁਰ ਹੈ, ਗੁਰ ਸੇਵਾ ਪ੍ਰਧਾਨ, ਸੇਵਕ ਸੂਰ ਹੈ, ਪੂਰਨ ਪਰਮ ਨਿਧਾਨ, ਸਦ ਭਰਪੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ, ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਲੱਖ ਲੱਖ ਸਸੀ ਅਰਬਾਨ, ਕਿਰਨ ਠਰੂਰ ਹੈ, ਲੱਖ ਲੱਖ ਵੇਦ ਪੁਰਾਨ, ਕੀਰਤਨ ਚੂਰ ਹੈ,
ਭਗਤ ਵਚਨ ਪਰਵਾਨ ਚਰਨਾ ਧੂਰ ਹੈ। ਭਗਤ ਵਚਨ ਪਰਵਾਨ ਚਰਨਾ ਧੂਰ ਹੈ। ਚਰਨਾ ਚਰਨਾ ਭਗਤ ਵਚਨ ਪਰਵਾਨ ਚਰਣਾ ਚਰਣਾ ਧੂਰ ਹੈ। ਚਰਣਾ ਧੂਰ ਹੈ, ਧੂਰ ਹੈ। ਭਗਤ ਵਚਨ ਪਰਵਾਨ ਚਰਨਾ ਧੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। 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 ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਅਸਥਾਨ ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਜਗਮਗ ਨੂਰ ਹੈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਹਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਭਗਤ ਪਾਇਆ ਪੈਜ ਰੱਖਦਾ ਆਇਆ ਰਾਮ ਰਜ ਹਰ ਨਾਮ ਨਾਕਸ਼ ਦੁਸ਼ਟ ਹਰਿ ਮਾਰਿਆ। ਪ੍ਰਹਿਲਾਦ ਤਰਾਇਆ ਅਹੰਕਾਰੀਆਂ ਨਿੰਦਕਾਂ ਮਿਟਦੇ। ਨਾਮ ਦੇਵ ਮੁਖ ਲਾਇਆ ਜਨ ਨਾਨਕ ਐਸਾ ਹਰਿ ਸੇਵਿਆ। ਅੰਤ ਲੈ ਛਡਾਇਆ ਅੰਤ ਲੈ ਛਡਾਇਆ। ਸ਼ਲੋਕ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਦੁਖ ਦਾਰੂ ਸੁਖ ਰੋਗ ਭਇਆ ਜਾਂ ਸੁਖਤਾ ਮਨ ਹੋਇ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਕਰਣਾ ਮੈਂ ਨਾਹੀ ਜਾਹੋ ਕਰੀ ਨਾ ਹੋ। ਬਲਹਾਰੀ ਕੁਦਰਤ ਵਸਿਆ ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨਾ ਜਾਈ ਲਖਿਆ ਰਹਾ। ਜਾਤ ਮਹਿ ਜੋਤ ਜੋਤ ਮਹਿ ਜਾਤਾ ਅਕਲ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਰਹਿਆ। ਤੂੰ ਸੱਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਿਫਤ ਸਵਾਲ ਜਿਨ ਕੀਤੀ ਸੋ ਬਾਰ ਪਿਆ। ਕਹ ਨਾਨਕ ਕਰਤੇ ਕੀਆਂ ਬਾਤਾਂ ਜੋ ਕਿਛ ਕਰਨਾ ਸੋ ਕਰ ਰਹਿਆ। ਸੋ ਦਰ ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ।
ਸੋ ਦਰ ਤੇਰਾ ਕੇਹਾ ਸੋ ਕਰ ਕੇਹਾ ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸੰਭਾਲ ਵਜ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਅਸੰਖਾ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪਰਿਸਿਓ ਕਹੀਏ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਕਰ ਗਾਵੇ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਚਿਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣਨ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਈਸ਼ਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਹਣ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਸਵਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤ ਆਂਦਰ ਨਾਲ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਸਿਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਗਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਵੀਰ ਕਰਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਪੰਡਤ ਪੜਨ ਰਖੇਸ਼ਰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਮੋਹਣੀਆਂ ਮਨ ਮੋਹਨ ਸੁਰਗ ਮਾਛ ਬਿਆਲ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਰਤਨੇ ਅਪਾਏ ਤੇਰੇ 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਜੋਧ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਖਾਣੀ ਚਾਰ ਗਾਉ ਤੁਧਨੂੰ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰਖ ਤੇਰੇ ਧਾਰ ਸੇ ਤੁਧਨੂੰ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਪਾਵਨ ਪ੍ਰਤ ਦੇਰ ਭਗਤ ਰਸਾਲ ਹੋਰ ਕਿਤੇ ਤੁਧਨੂੰ ਗਾਵਨ ਸੇ ਚਿਤ ਆਵਨ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋਈ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਬਿਹੋਸੀ ਜਾਏ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਭਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨ ਸੇ ਮਾਇਆ ਜਿਨ ਉਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਕਿਉ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਈ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਹਾਪਤ ਸਾਹਿਬ ਨਾਨਕ ਰਹਿ ਰਜਾਈ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਏ, ਕਿ ਵੱਡ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਕੋਈ ਨਾ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਕੇਵੜ ਚੀਰਾ। ਰਹਾਉ ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰ ਹਾਈ, ਕਹਿਣ ਨ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆ, ਸਿੱਧਾ ਪੁਰਖਾ ਕੀਆ ਵਡਿਆਈਆ। ਤੁਧ ਵੇਣ ਸਿੱਧੀ ਕਨੈ ਨਾ ਪਾਈਆ, ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕਰ ਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਸਿਫਤੀ ਭਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇਹ ਤਿਸੈ ਕਿਆ ਚਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਨ ਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਖਾਂ ਜੀਵਾਂ ਵਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਓ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ, ਪੁੱਤ ਭੂਖੈ ਖਾਏ ਚਲੀਐ ਦੁਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਵਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਾਚੈ ਨਾਏ। ਰਹਾਉ
ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ, ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਵੱਡਾ ਨ ਹੋਵੇ ਘਾਟ ਨ ਜਾਏ। ਨਾ ਉਹ ਮਰੈ ਨ ਹੋਵੇ ਸੋਗ, ਦਿੰਦਾ ਰਹੇ ਨ ਚੁਕੈ ਭੋਗ। ਗੁਣ ਇਹੋ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਇ, ਨਾ ਕੋ ਹੋਆ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੇ ਵਡਿਆਪ ਤੇ ਵਡ ਤੇਰੀ ਦਾਤ, ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰ ਕੈ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰਹਿ ਤੇ ਕਮ ਜਾਤ, ਨਾਨਕ ਨਾਵੈ ਬਾਝ ਸਨਾਤ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਹਰਿ ਕੇ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਤਿਪੁਰਖ, ਬਿਨਉ ਕਰਉ ਗੁਰ ਪਾਸ। ਹਮ ਕੀਰੇ ਕਿਰਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣਾਈ, ਕਰ ਦਇਆ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਮੇਰੇ ਮੀਤ ਗੁਰ ਦੇਵ, ਮੋਹ ਕਉ ਰਾਮ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਨ ਸਖਾਈ, ਹਰਿ ਕੀਰਤ ਹਮਰੀ ਰਹਿ ਰਾਸ। ਰਹਾਉ ਹਰਿ ਜਨ ਕੇ ਵਡ ਭਾਗ ਵਡੇਰੇ, ਜਿਨ ਹਰਿ ਹਰਿ ਸ਼ਰਧਾ ਹਰਿ ਪਿਆਸ। ਹਰਿ ਹਰਿ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤ੍ਰਿਪਤਾਸੇ, ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਗੁਣ ਪਰਗਾਸ। ਜਿਨ ਹਰਿ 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 ਰਸ ਨਾਮ ਨ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਭਾਗਹੀਣ ਜਮ ਪਾਸ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵੇ ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵਾਸ। ਜਿਨ ਹਰਿ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗਤ ਪਾਈ, ਤਿਨ ਧੁਰ ਮਸਤਕ ਲਿਖਿਆ ਲਿਖਾਸ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜਿਤ ਹਰਿ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਮਿਲ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਕਾਹੇ ਰੇ ਮਨ ਚਿਤ ਵਹਿ ਉਦਮ, ਜਾਇਆ ਹਰਿ ਹਰਿ ਜੀਉ ਪਰਿਆ। ਸੈਲ ਪਥਰ ਮਹਿ ਜੰਤੇ ਉਪਾਏ, ਤਾ ਕਾਰਿਜ ਕੇ ਆਗੇ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਧਵ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਤਰਿਆ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ, ਸੁਕੇ ਕਾਸਟ ਹਰਿਆ। ਰਹਾਉ ਜਨਨ ਪਿਤਾ ਲੋਕ ਸੁਤ ਬਨਤਾ, ਕੋਇ ਨ ਕਿਸ ਕੀ ਧਰਿਆ। ਸਿਰ ਸਿਰ ਰਿਜਕ ਸੰਵਾਹੇ ਠਾਕੁਰ, ਕਾਹੇ ਮਨ ਭਉ ਕਰਿਆ। ਉਡੇ ਓੜ ਆਵੈ ਸਹਿ ਕੋਸਾ, ਤਿਸ ਪਾਸ਼ੈ ਬਚਰੇ ਸ਼ਰਿਆ। ਤਿਨ ਕਵਣ ਖਲਾਵੈ ਕਵਣ ਚੁਗਾਵੈ, ਮਨ ਮਹਿ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਦਾਨ ਦਸ ਆਸਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਵਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਦਾਨ ਦਸ ਆਸਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਵਰਿਆ। ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਇਕ ਓੰਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ, ਹਰਿ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ। ਹਰਿ ਅਗਮ ਅਗਮ ਅਪਾਰਾ, ਸਭ ਧਿਆਵਹਿ ਤੁਧ ਜੀ। ਹਰਿ ਸੱਚੇ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾ, ਸਭ ਜੀ ਤੁਮਾਰੇ ਜੀ। ਤੂੰ ਜੀਆਂ ਕਾ ਦਾਤਾਰਾ, ਹਰਿ ਧਿਆਵਹੁ ਸੰਤੋ ਜੀ। ਸਭ ਦੁਖ ਵਿਸਾਰਣਹਾਰਾ, ਹਰਿ ਆਪੇ ਠਾਕੁਰ ਹਰਿ ਆਪੇ ਸੇਵਕ ਜੀ। ਕਿਆ ਨਾਨਕ ਜੰਤ ਵਿਚਾਰਾ,
ਤੂੰ ਘਟ ਘਟ ਅੰਤਰ ਸਰਬ ਨਿਰੰਤਰ ਜੀ। ਹਰ ਏਕੋ ਪੁਰਖ ਸਮਾਣਾ, ਇਕ ਦਾਤੇ ਇਕ ਭੇਖਾਰੀ ਜੀ। ਸਭ ਤੇਰੇ ਚੋਜ ਵਿਡਾਣਾ, ਤੂੰ ਆਪੇ ਦਾਤਾ ਆਪੇ ਭੁਗਤਾ ਜੀ। ਹਉ ਤਦ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨ ਜਾਣਾ, ਤੂੰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਬੇਅੰਤ ਜੀ। ਤੇਰੇ ਕਿਆ ਗੁਣ ਆਖ ਬਖਾਣਾ, ਜੋ ਸੇਵਹਿ ਤੁਧ ਜੀ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਨਾ, ਹਰ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ। ਸੇ ਜਨ ਜੁਗ ਮਹਿ ਸੁਖ ਵਾਸੀ, ਸੇ ਮੁਕਤ ਪਏ। ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਤਿਨ ਟੂਟੀ ਜਮ ਕੀ ਫਾਸੀ। ਜਿਨ ਨਿਰਭਉ ਹਰ ਨਿਰਭਉ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਤਿਨ ਕਾ ਭਉ ਸਭ ਗਵਾਸੀ। ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਮੇਰਾ ਹਰ ਜੀ, ਤੇ ਹਰ ਹਰ ਰੂਪ ਸਮਾਸੀ। ਸੇ ਧਨ ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਬਲ ਜਾਸੀ। ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਭੰਡਾਰ ਜੀ, ਭਰੇ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਸਲਾਹਨ ਤੁਧ ਜੀ। ਹਰ ਅਨਕ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤਾ, ਤੇਰੀ ਅਨਕ ਕਰਹਿ ਹਰ ਪੂਜਾ ਜੀ। ਤਪ ਤਪਹਿ ਜਪਹਿ ਬੇਅੰਤਾ, ਤੇਰੇ ਅਨੇਕ ਪੜ੍ਹੇ ਬਹੁ ਸਿਮਰਤ ਸਾਸਤ ਜੀ। ਕਰ ਕਿਰਿਆ ਖਟ ਕਰਮ ਕਰੰਤਾ, ਸੇ ਭਗਤ ਭਲੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਜੀ। ਜੋ ਪਾਵਹਿ ਮੇਰੇ ਹਰ ਭਗਵੰਤਾ, ਤੂੰ ਆਦਿ ਪੁਰਖ ਅਪਰੰਪਰ ਕਰਤਾ ਜੀ। ਤੁਧ ਜੇ ਵਡਿ ਅਵਰ ਨ ਕੋਈ, ਤੂੰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਸਦਾ ਤੂੰ ਏਕੋ ਜੀ। ਤੂੰ ਨਿਹਚਲ ਕਰਤਾ ਸੋਈ, ਤੁਧ ਆਪੇ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਵਰਤੈ ਜੀ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਹਿ ਸੋਈ, ਤੁਧ ਆਪੇ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਉਪਾਈ ਜੀ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਸਿਰਜ ਸਭ ਗੋਈ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਣ ਗਾਵੈ ਕਰਤੇ ਕੇ ਜੀ। ਜੋ ਸਭ ਸਹਿ ਕਾ ਜਾਣੋਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਸਚਿਆਰ ਮੈਂਡਾ ਸਾਈ, ਜੋ ਤਉ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਥੀਸੀ। ਜੋ ਤੂੰ ਦੇਹ ਸੋਈ ਹਉ ਪਾਈ ਰਹਾਉ। ਸਭ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਧਿਆਇਆ, ਜਿਸਨੋ ਕਿਰਪਾ ਕਰਹਿ ਤਿਨ ਨਾਮ ਰਤਨ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਲਾਧਾ ਮਨ ਮੁਖ ਗਵਾਇਆ, ਤੁਧ ਆਪ ਵਿਛੋੜਿਆ ਆਪ ਮਿਲਾਇਆ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਓ ਸਭ ਤੁਝ ਹੀ ਮਾਹੇ, ਤੁਝ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਨਾਹੇ। ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਤੇਰਾ ਖੇਲ, ਵਿਜੋਗ ਮਿਲ ਵਿਛੋੜਿਆ ਸੰਜੋਗੀ ਮੇਲ। ਜਿਸਨੋ ਤੂੰ ਜਾਣਾਏ ਸੋਈ ਜਨ ਜਾਣੈ, ਹਰ ਗੁਣ ਸਦਹੀ ਆਖ ਵਖਾਣੈ। ਜਿਨ ਹਰ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਸੁਖ ਪਾਇਆ, ਸਹਜੇ ਹੀ ਹਰ ਨਾਮ ਸਮਾਇਆ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਦਾ ਤੇਰਾ ਕੀਆ ਸਭ ਹੋਏ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਅਵਰ ਨ ਕੋਏ। ਤੂੰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਹਿ ਜਾਣਹਿ ਸੋਏ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਤਿਤ ਸਰਵਰੜੈ ਭਈਲੇ ਨਿਵਾਸਾ, ਪਾਣੀ ਪਾਵਗ ਤਿਨਹਿ ਕੀਆ। ਪੰਕਜ ਮੋਹ ਪਗ ਨਹੀਂ ਚਾਲੈ, ਹਮ ਦੇਖਾ ਤਹ ਡੂਬੀਅਰੇ। ਮਨ ਏਕ ਨ ਚੇਤ ਸਮੂੜ ਮਨਾ, ਹਰ ਬਿਸਰਤ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲਿਆ ਰਹਾਉ। ਨਾਹੰ ਜਤੀ ਸਤੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਮੂਰਖ ਮੁਗਧਾ ਜਨਮ ਭਇਆ। ਪ੍ਰਣਵਤ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੀ ਸਰਣਾ, ਜਿਨ ਤੂੰ ਨਾਹੀ ਵਿਸਰਿਆ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇ ਹੋਰੀਆ, ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਵਰੀਆ।
ਅਵਰ ਕਾਜ ਤੇਰੇ ਕਿਤੈ ਨਾ ਕਾਮ, ਮਿਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭਜ ਕੇਵਲ ਨਾਮ। ਸਰੰਜਾਮ ਲਾਗ ਭਵ ਜਲ ਤਰਨ ਕੈ, ਜਨਮ ਮ੍ਰਿਥਾ ਜਾਤ ਰੰਗ ਮਾਇਆ ਕੈ ਰਹਾਉ। ਜਾਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਧਰਮ ਨਾ ਕਮਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਸਾਧਨ ਜਾਣਿਆ ਹਰਿ ਰਾਇਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਹਮ ਨੀਚ ਕਰਮਾ, ਸਰਣ ਪਰੇ ਕੀ ਰਾਖੋ ਸਰਮਾ। ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਧਰਮ ਨਾ ਕਮਾਇਆ, ਸੇਵਾ ਸਾਧਨ ਜਾਣਿਆ ਹਰਿ ਰਾਇਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਹਮ ਨੀਚ ਕਰਮਾ, ਸਰਣ ਪਰੇ ਕੀ ਰਾਖੋ ਸਰਮਾ। ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਕਬਿਓ ਬਾਚ ਬੇਨਤੀ ਚਉਪਈ। ਹਮਰੀ ਕਰੋ ਹਾਥ ਦੇ ਰੱਛਾ, ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਚਿਤ ਕੀ ਇੱਛਾ। ਤਬ ਚਰਨਨ ਮਨ ਰਹੇ ਹਮਾਰਾ, ਆਪਣਾ ਜਾਨ ਕਰੋ ਪ੍ਰਤਪਾਰਾ। ਹਮਰੇ ਦੁਸ਼ਟ ਸਭ ਤੁਮ ਕਾਵਹੋ, ਆਪ ਹਾਥ ਦੇ ਮੋਹਿ ਬਚਾਵਹੋ। ਸੁਖੀ ਬਸੈ ਮੋਰ ਪਰਵਾਰਾ, ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਸਭੈ ਕਰਤਾਰਾ। ਮੋਰ ਅੱਛਾ ਨਿਜ ਕਰਦੈ ਕਰੀਐ, ਸਭ ਬੈਰਨ ਕਉ ਆਜ ਸੰਗਰੀਐ। ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਹਮਾਰੀ ਆਸਾ, ਤੋਰ ਭਜਨ ਕੀ ਰਹਿ ਪਿਆਸਾ। ਤੁਮ ਹੈ ਛਾੜ ਕੋਈ ਅਵਰ ਨ ਧਿਆਉ, ਜੋ ਵਰ ਚਾਹੋ ਸੋ ਤੁਮ ਤੇ ਪਾਉ। ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਹਮਾਰੇ ਤਾਰੀਆ ਹੈ, ਚੁਨ ਚੁਨ ਸਤਰ ਹਮਾਰੇ ਮਾਰੀਆ ਹੈ। ਆਪ ਹਾਥ ਦੇ ਮੁਝੈ ਉਭਰੀਐ, ਮਰਨ ਕਾਲ ਕਾ ਤਰਾਸ ਨਿਵਰੀਐ। ਪੂਜੋ ਸਦਾ ਹਮਾਰੇ ਪੱਛਾ, ਸ੍ਰੀ ਅਸ ਤੁਜ ਜੋ ਕਰਿਓ ਰੱਛਾ। ਰਾਖ ਲਿਓ ਮੋਹਿ ਰਾਖਨ ਹਾਰੇ, ਸਾਹਿਬ ਸੰਤ ਸਹਾਇ ਪਿਆਰੇ। ਦੀਨ ਬੰਧ ਦੁਸ਼ਟਨ ਕੇ ਹੰਤਾ, ਤੁਮ ਹੋ ਪੁਰੀ ਚਤੁਰਦਸ ਕੰਤਾ। ਕਾਲ ਪਾਏ ਬ੍ਰਹਮਾ ਭਵਤਰਾ, ਕਾਲ ਪਾਏ ਸ਼ਿਵ ਜੂ ਅਵਤਰਾ। ਕਾਲ ਪਾਏ ਕਰ ਵਿਸ਼ਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਾ, ਸਗਲ ਕਾਲ ਕਾ ਕੀਆ ਤਮਾਛਾ। ਜਵਨ ਕਾਲ ਜੋਗੀ ਸ਼ਿਵ ਕੀਓ, ਵੇਦ ਰਾਜ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੂ ਥੀਓ। ਜਵਨ ਕਾਲ ਸਭ ਲੋਕ ਸਵਾਰਾ, ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਤਾਹੇ ਹਮਾਰਾ। ਜਵਨ ਕਾਲ ਸਭ ਜਗਤ ਬਨਾਇਓ, ਦੇਵ ਦੈਂਤ ਜੈਸ਼ਨ ਉਪਜਾਇਓ। ਆਦਿ ਅੰਤ ਏਕ ਅਵਤਾਰਾ, ਸੋਈ ਗੁਰੂ ਸਮਝਿਓ ਹਮਾਰਾ। ਨਮਸਕਾਰ ਤਿਸ ਹੀ ਕੋ ਹਮਾਰੀ, ਸਕਲ ਪ੍ਰਜਾ ਜਿਨ ਆਪ ਸਵਾਰੀ। ਸੇਵਕਨ ਕੋ ਸੇਵ ਗੁਣ ਸੁਖ ਦਿਓ, ਸਤਰਨ ਕੋ ਪਲ ਮੋਹ ਬਦ ਕੀਓ। ਘਟ ਘਟ ਕੇ ਅੰਤਰ ਕੀ ਜਾਨਤ, ਭਲੇ ਬੁਰੇ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਨਤ। ਚੀਟੀ ਤੇ ਕੁੰਚਰ ਯਸ ਥੂਲਾ, ਸਭ ਪਰ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਫੂਲਾ। ਸੰਤਨ ਦੁਖ ਪਾਏ ਤੇ ਦੁਖੀ, ਸੁਖ ਪਾਏ ਸਾਧਨ ਕੇ ਸੁਖੀ। ਏਕ ਏਕ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਨੈ, ਘਟ ਘਟ ਕੇ ਪਟ ਪਟ ਕੀ ਜਾਣੈ। ਜਬ ਯੁਧ ਕਰਖ ਕਰਾ ਕਰਤਾਰਾ, ਪ੍ਰਜਾ ਧਰਤ ਤਬ ਦੇਹ ਅਪਾਰਾ। ਜਬ ਆ ਕਰਖ ਕਰਤ ਹੋ ਕਬਹੂੰ, ਤੁਮ ਮੈਂ ਮਿਲਤ ਦੇਹ ਤਰ ਸਭਹੂੰ। ਜੇਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਸਭ ਧਾਰੈ, ਆਪੇ ਆਪਣੀ ਭੂਜ ਉਚਾਰੈ। ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ, ਜਾਨਤ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰ ਆਲਮ। ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਭ, ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦਿ ਅਸੰਭ। ਤਾਕਾ ਮੂੜ ਉਚਾਰਤ ਭੇਦਾ, ਜਾ ਕੋ ਭੇਵ ਨ ਪਾਵਤ ਭੇਦਾ। ਤਾਕਉ ਕਰ ਪਾਹਨ ਅਨੁਮਾਨਤ, ਮਹਾ ਮੂੜ ਕਛ ਭੇਦ ਨ ਜਾਨਤ। ਮਹਾਦੇਵ ਕਉ ਕਹਿਤ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੀਨਤ ਨ ਭੇਵ। ਆਪੇ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਹੈ ਜੇਤੀ, ਵਰਨਤ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਇ ਤੇਤੀ।
ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ, ਕੇ ਵਿਦ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ। ਇਕ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ, ਰੰਗ ਪਇਓ ਰਾਵ ਕਈ ਭੂਪਾ। ਅੰਡਜ ਜੇਰਜ ਸੇ ਤਜ ਕੀਨੀ, ਉਤ ਪੁਜ ਖਾਨ ਬਹੁਰ ਰਚ ਦੀਨੀ। ਕਹੂੰ ਫੂਲ ਰਾਜਾ ਹੋਇ ਬੈਠਾ, ਕਹੂੰ ਸਿਮਟ ਭਇਓ ਸ਼ੰਕਰ ਇਕੱਠਾ। ਸਗਰੀ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਪਵ, ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸੁਜੰਪਵ। ਅਵ ਰੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ, ਸਿੱਖ ਉਬਾਰੇ ਸਿੱਖ ਸੰਗਰੋ। ਦੁਸ਼ਟ ਜਿਤੇ ਉਠਵਤ ਉਤਪਾਤਾ, ਸਕਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਘਾਤਾ। ਜੇ ਅਸ ਤੁਜ ਤਵ ਸ਼ਰਣੀ ਪਰੇ, ਤਿਨਕੇ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹੋਇ ਮਰੇ। ਪੁਰਖ ਜਬਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ, ਤਿਨਕੇ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਟਾਰੇ। ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇਕ ਬਾਰ ਧਿਆਇ ਹੈ, ਤਾਕੇ ਕਾਲ ਨਿਕਟ ਨਹਿ ਹੈ। ਰੱਛਾ ਹੋਏ ਤਾਹੇ ਸਭ ਕਾਲਾ, ਦੁਸ਼ਟ ਅਰਿਸ਼ਟ ਟਰੈ ਤਤ ਕਾਲਾ। ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਤਨ ਜਹੇ ਨਿਹਰਹੁ, ਤਾਕੇ ਤਾਪ ਤਨਕ ਮਹਿ ਹਰਹੁ। ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਕਰਮੋ ਸਭ ਹੋਈ, ਦੁਸ਼ਟ ਸ਼ਾਸ਼ਵੈ ਸਕੈ ਨ ਕੋਈ। ਏਕ ਬਾਰ ਜਨ ਤੁਮੈ ਸੰਭਾਰਾ, ਕਾਲ ਫਾਸਤੇ ਤਾਹੇ ਉਬਾਰਾ। ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤਿਹਾਰੋ ਕਹਾ, ਦਾਰਦ ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਰਹਾ। ਖੜਗ ਕੇਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ, ਆਪ ਹਾਥ ਦੇ ਲਿਹੋ ਉਵਾਰੀ। ਸਰਬ ਠੌਰ ਮੋਹ ਸਹਾਈ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਲਿਹੋ ਬਚਾਈ। ਖੜਗ ਕੇਤ ਮੈਂ ਸਰਨ ਤਿਹਾਰੀ, ਆਪ ਹਾਥ ਦੇ ਲਿਹੋ ਉਬਾਰੀ। ਸਰਬ ਠੌਰ ਮੋਹ ਸਹਾਈ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਲਿਹੋ ਬਚਾਈ। ਸਵਈਆ ਪਾਏ ਗਏ ਜਬ ਤੇ ਤੁਮਰੇ, ਤਬ ਤੇ ਕੋ ਆਖ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਆਨਿਓ। ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਪੁਰਾਨ ਕੁਰਾਨ, ਅਨੇਕ ਕਹੈ ਮਤ ਏਕ ਨ ਮੰਨਿਓ। ਸਿਮਰਤ ਸ਼ਾਸਤਰ ਵੇਦ ਸਭੈ, ਬਹੁ ਭੇਦ ਕਹੈ ਹਮ ਏਕ ਨ ਜਾਣਿਓ। ਸ੍ਰੀ ਅਸਪਾਨ ਕਿਰਪਾ ਤੁਮਰੀ ਕਰ, ਮੈਂ ਨਾ ਕਹਿਓ। ਸਭ ਤੋਹੇ ਬਖਾਨਿਓ ਦੋਹਰਾ, ਸਗਲ ਦੁਆਰ ਕਾ ਛਾੜ ਕੇ। ਗਹਿਓ ਤੁਹਾਰੋ ਦੁਆਰ, ਬਾਹੇ ਗਹੇ ਕੀ ਲਾਜ ਅਸ। ਗੋਬਿੰਦ ਦਾਸ ਤੁਹਾਰ, ਸਗਲ ਦੁਆਰ ਕਾ ਛਾੜ ਕੇ। ਗਹਿਓ ਤੁਹਾਰੋ ਦੁਆਰ, ਬਾਹੇ ਗਹੇ ਕੀ ਲਾਜ ਅਸ। ਗੋਬਿੰਦ ਦਾਸ ਤੁਹਾਰ, ਰਾਮ ਕਲੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਆਨੰਦ ਇਕ ਓੰਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਆਨੰਦ ਭਇਆ ਮੇਰੀ ਮਾਏ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਸਤਿਗੁਰ ਤਾ ਪਾਇਆ ਸਹਿਜ ਸੇਤੀ,
ਮਨ ਵਜੀਆਂ ਵਧਾਈਆਂ। ਰਾਗ ਰਤਨ ਪਰਵਾਰ ਪਰੀਆਂ, ਸ਼ਬਦ ਗਾਵਣ ਆਈਆਂ। ਸ਼ਬਦ ਹੋਤਾ ਗਾਵਹੁ ਹਰੀ ਕੇਰਾ, ਮਨ ਜਿਨੀ ਵਸਾਇਆ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਆਨੰਦ ਹੋਆ, ਸਤਿਗੁਰੂ ਮੈਂ ਪਾਇਆ। ਏ ਮਨ ਮੇਰਿਆ ਤੂੰ ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਹਰ ਨਾਲ ਰਹੋ ਤੂੰ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਦੁਖ ਸਭ ਵਿਸਾਰਣਾ, ਅੰਗੀਕਾਰ ਓਹ ਕਰੇ ਤੇਰਾ। ਕਾਰਜ ਸਭ ਸਵਾਰਣਾ, ਸਭਨਾ ਗੱਲਾਂ ਸਮਰੱਥ ਸੁਆਮੀ। ਸੋ ਕਿਉ ਮਨ ਹੋ ਵਿਸਾਰੇ, ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਮਨ ਮੇਰੇ। ਸਦਾ ਰਹੋ ਹਰ ਨਾਲੇ, ਸਾਚੇ ਸਾਹਿਬਾ ਕਿਆ ਨਾਹੀ ਕਰ ਤੇਰੇ। ਕਰ ਤਾ ਤੇਰੇ ਸਭ ਕਿਛ ਹੈ, ਜਿਸ ਦੇਹ ਸੋ ਪਾਵੇ। ਸਦਾ ਸਿਫਤ ਸਲਾਹ ਤੇਰੀ, ਨਾਮ ਮਨ ਵਸਾਵੇ। ਨਾਮ ਜਿਨ ਕੈ ਮਨ ਵਸਿਆ, ਵਾਜੇ ਸ਼ਬਦ ਕਨੇਰੇ। ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਸਾਹਿਬ ਕਿਆ ਨਾਹੀ ਕਰ ਤੇਰਾ। ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ, ਸਾਚ ਨਾਮ ਆਧਾਰ ਮੇਰਾ। ਜਿਨ ਭੁੱਖਾਂ ਸਭ ਗਵਾਈਆਂ, ਕਰ ਸਾਧ ਸੁਖ ਮਨ ਆਏ ਵਸਿਆ। ਜਿਨ ਇੱਛਾ ਸਭ ਪੁਜਾਈਆਂ, ਸਦਾ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤਾ ਗੁਰੂ ਵਿਟਹੁ। ਜਿਸ ਦੀਆਂ ਇਹ ਵਡਿਆਈਆਂ, ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਸੁਣਹੁ ਸੰਤਹੁ। ਸ਼ਬਦ ਤਰਹੁ ਪਿਆਰੋ, ਸਾਚਾ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਆਧਾਰੋ। ਵਾਜੇ ਪੰਚ ਸ਼ਬਦ ਤਿਤ ਕਰ ਸੁਭਾਗੈ, ਕਰ ਸੁਭਾਗੈ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੇ। ਕਲਾ ਜਿਤ ਕਰ ਧਾਰਿਆ, ਪੰਚ ਦੂਤ ਤੁਧ ਵਸ ਕੀਤੇ। ਕਾਲ ਕੰਟਕ ਮਾਰਿਆ, ਤੋਰ ਕਰਮ ਪਾਇਆ ਤੁਧ ਜਿਨ ਕਉ। ਸੇ ਨਾਮ ਹਰਿ ਕੈ ਲਾਗੇ, ਕਹੈ ਨਾਨਕ ਤਹਿ ਸੁਖ ਹੋਆ। ਤਿਤ ਘਰ ਅਨਹਦ ਵਾਜੇ, ਆਨੰਦ ਸੁਣਹੁ ਵਡ ਭਾਗੀ ਹੋ। ਸਗਲ ਮਨੋਰਥ ਪੂਰੇ, ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਪ੍ਰਭ ਪਾਇਆ। ਉਤਰੇ ਸਗਲ ਵਿਸੂਰੇ, ਦੁਖ ਰੋਗ ਸੰਤਾਪ ਉਤਰੇ। ਸੁਣੀ ਸੱਚੀ ਬਾਣੀ, ਸੰਤ ਸਾਜਨ ਪਏ ਸਰਸੇ। ਪੂਰੇ ਗੁਰ ਤੇ ਜਾਣੀ, ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ। ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਬੇਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ। ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ, ਸੁਣਤੇ ਪੁਨੀਤ ਕਹਤੇ ਪਵਿੱਤ। ਸਤਿਗੁਰ ਰਹਿਆ ਭਰਪੂਰ, ਬੇਨਵੰਤ ਨਾਨਕ ਗੁਰ ਚਰਨ ਲਾਗੇ। ਵਾਜੇ ਅਨਹਦ ਤੂਰੇ। ਮੁੰਦਾਵਣੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ।
ਥਾਲ ਵਿੱਚ ਤਿੰਨ ਵਸਤੂ ਪਈਓ, ਸਤ ਸੰਤੋਖ ਵਿਚਾਰੋ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਠਾਕੁਰ ਕਾ ਪਈਓ, ਜਿਸ ਕਾ ਸਬਸ ਆਧਾਰੋ। ਜੇ ਕੋ ਖਾਵੈ ਜੇ ਕੋ ਪੁੰਚੈ, ਤਿਸ ਕਾ ਹੋਏ ਉਧਾਰੋ। ਇਹ ਵਸਤ ਤਜੀ ਨ ਜਾਈ, ਨਿਤ ਨਿਤ ਰਾਖਿਓ ਤਾਰੋ। ਤਮ ਸੰਸਾਰ ਚਰਨ ਲਗ ਤਰੀਐ, ਸਭ ਨਾਨਕ ਬ੍ਰਹਮ ਪਸਾਰੋ। ਸਲੋਕ ਮਹਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਜਾਤੋ ਨਾਹੀ, ਮੈਨੋ ਜੋਗ ਕੀਤੋਈ। ਮੈਂ ਨਿਰਗੁਣ ਆਰੇ ਕੋ ਗੁਣ ਨਾਹੀ, ਆਪੇ ਤਰਸ ਪਇਓਈ। ਤਰਸ ਪਇਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਹਰਿਆ। ਤਰਸ ਪਾਇਆ ਮਿਹਰਾਮਤ ਹੋਈ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੱਜਣ ਮਿਲਿਆ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤਾਂ ਜੀਵਾ, ਤਨ ਮਨ ਥੀਵੈ ਹਰਿਆ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਸਹਾਈ। ਵਾਰ ਸ੍ਰੀ ਭਗਉਤੀ ਜੀ ਕੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ। ਪ੍ਰਿਥਮ ਭਗਉਤੀ ਸਿਮਰ ਕੈ ਗੁਰ ਨਾਨਕ ਲਈ ਧਿਆਏ। ਫਿਰ ਅੰਗਦ ਗੋਰ ਤੇ ਅਮਰਦਾਸ ਰਾਮਦਾਸੇ ਹੋਈ ਸਹਾਏ। ਅਰਜਨ ਹਰਗੋਬਿੰਦ ਨਾਮ ਸਿਮਰ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਰਾਏ। ਸ੍ਰੀ ਹਰਿ ਕ੍ਰਿਸ਼ਨ ਧਿਆਈਐ, ਜਿਸ ਡਿਠੇ ਸਭ ਦੁਖ ਜਾਏ। ਤੇਗ ਬਹਾਦਰ ਸਿਮਰਿਐ, ਘਰ ਨੌ ਨਿਧ ਆਵੈ ਧਾਈ। ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਈ। ਦਸਵੇਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਜੀ, ਸਭ ਥਾਈ ਹੋਏ ਸਹਾਈ। ਦਸਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀਆਂ ਦੀ ਜੋਤ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਦੀਦਾਰ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਚੌਹਾਂ ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਿਆਂ 40 ਮੁਕਤਿਆਂ ਹੱਠੀਆਂ ਜਪੀਆਂ ਤਪੀਆਂ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨਾਮ ਜਪਿਆ ਵੰਡ ਛਕਿਆ। ਦੇਗ ਚਲਾਈ ਤੇ ਗਵਾਹੀ, ਦੇਖ ਕੇ ਅਣਡਿਠ ਕੀਤਾ। ਤਿੰਨਾਂ ਪਿਆਰਿਆਂ ਸੱਚਿਆਰਿਆਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ। ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਿਰਾਏ ਗਏ। ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ। ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਹੀ। ਤਿੰਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ।
ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪ੍ਰਿਥਮੇ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ। ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਚਿਤ ਆਵੇ ਚਿਤਾਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੇ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਛਿਆ ਰਿਆਇਤ। ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ। ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾਏ ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਬਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਿਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ ਜੁਗੋ ਜੁਗ ਅਟਲ। ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾ, ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾਤਾਰ ਜੀਓ। ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੇ ਨਿਮਾਣਿਆਂ ਦੇ ਮਾਣ, ਨਿਤਾਣਿਆਂ ਦੇ ਤਾਣ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿਖੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਮਹਾਰਾਜ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜੂਰ ਸ਼ਬਦ ਚੌਂਕੀ ਸੋਦਾਰ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਮੁਆਫ ਕਰਨੀ, ਸਿੱਖ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੁਣਦੇ ਸਰਬੱਤ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੋਵਨ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਭਾਗ ਠੜੇ ਹਰ ਸੰਤ ਤੁਮਾਰੇ, ਜਿਨ ਕਰ ਤਨ ਹਰ ਨਾਮਾ। ਪਰਵਾਨ ਗਣੀ ਸਈ ਇਹ ਆਏ, ਸਹਲ ਤਿਨਾ ਕੇ ਕਾਮਾ। ਮੇਰੇ ਰਾਮ ਹਰ ਜਨ ਕੈ ਹਉ ਬਲ
ਚਬਰ ਟੁਲਾਵਾ ਚਰਨ ਧੂੜ ਮੁਖ ਲਾਈ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੋਹੁ ਮਹਿ ਨਾਹੀ ਜਨ ਪਰ ਉਪਕਾਰੀ ਆਏ ਜੀ ਦਾਨ ਦੇ ਭਗਤੀ ਲਾਇਨ ਹਰ ਸਿਉ ਲੈਨ ਮਿਲਾਏ ਸੱਚਾ ਅਮਰ ਸੱਚੀ ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਸੱਚੇ ਸਿਤੀ ਰਾਤੇ ਸੱਚਾ ਸੁਖ ਸੱਚੀ ਵਡਿਆਈ ਜਿਸ ਕੇ ਸੇ ਤਿਨ ਜਾਤੇ ਪੱਖਾ ਫੇਰੀ ਪਾਣੀ ਢੋਵਾ ਹਰ ਜਨ ਕੈ ਪੀਸਣ ਪੀਸ ਕਮਾਵਾ ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਪਾਸ ਬੇਨੰਤੀ ਤੇਰੇ ਜਨ ਦੇਖਣ ਪਾਵਾ ਜਿਤ ਦਿਹਾੜੇ ਧਨ ਭਰੀ ਸਾਹੇ ਲਏ ਲਿਖਾਏ ਮਲਕ ਜੇ ਕੰਨੀ ਸੁਣੀਦਾ ਮੋਹ ਦਿਖਾਲੇ ਆਏ ਜਿੰਦ ਨਿਮਾਣੀ ਕੱਢੀਐ ਹੱਡਾਂ ਕੂ ਕੜਕਾਏ ਸਾਹੇ ਲਿਖੇ ਨਾ ਚੱਲਣੀ ਜਿੰਦੋ ਕੋ ਸਮਝਾਏ ਜਿੰਦ ਵਹੁਟੀ ਮਰਨ ਵਾਰ ਲੈ ਜਾਸੀ ਪਰਣਾਏ ਆਪਣ ਹੱਥੀਂ ਜੋਲ ਕੈ ਗਲ ਲੱਗੈ ਤਾਏ ਵਲ ਹੋ ਨਿੱਕੀ ਪੁਰਸਲਾਤ ਕੰਨੀ ਨਾ ਸੁਣੀ ਆਏ ਫਰੀਦਾ ਕਿਹੜੀ ਪਵੰਦਈ ਖੜਾ ਨਇਆ ਕਮਾਏ ਲਿਖ ਕਤਹਿ ਨਾ ਛੁਟੀਐ ਖਿਨ ਖਿਨ ਭੁਲਨ ਹਾਰ ਬਖਸ਼ਨ ਹਾਰ ਬਖਸ਼ ਲੈ ਨਾਨਕ ਪਾਰ ਉਤਾਰ ਸੋ ਕਹੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ ਐਨਿਸ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਿਐ ਗੁਰੂ ਕੈ ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ ਹੋਵੇ ਸਿਫਤ ਕਸਮਦੀ ਨੂਰ ਯਾਰ ਸਹ ਕੁਰ ਸੋ ਚਟੀਐ ਤਦ ਡਿਠੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਮਾਲ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੀ ਕਟੀਐ ਸਜਣ ਸਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਿਰ ਸਾਹਦ ਸਾਹੋ ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ ਸਭਨਾ ਦਾ ਵਿਸਾਹੋ ਸਜਣ ਸਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸਿਰ ਸਾਹਦ ਸਾਹੋ ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ
ਸਤਨਾਮ ਸ਼੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਸੋਰਠ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਕਰਮ ਨ ਜਾਣਾ ਧਰਮ ਨ ਜਾਣਾ, ਲੋਭੀ ਮਾਇਆ ਤਾਰੀ। ਨਾਮ ਪਰਿਓ ਭਗਤ ਗੋਵਿੰਦ ਕਾ, ਇਹ ਰਾਖੋ ਪੈਜ ਤੁਮਾਰੀ। ਗਈ ਬਹੋੜ ਬੰਦੀ ਛੋੜ, ਨਿਰੰਕਾਰ ਦੁਖਦਾਰੀ। ਕਰਮ ਨ ਜਾਣਾ ਧਰਮ ਨ ਜਾਣਾ, ਲੋਭੀ ਮਾਇਆ ਤਾਰੀ। ਨਾਮ ਪਰਿਓ ਭਗਤ ਗੋਵਿੰਦ ਕਾ, ਇਹ ਰਾਖੋ ਪੈਜ ਤੁਮਾਰੀ। ਹਰ ਜੀਓ ਨਿਮਾਣਿਆ ਤੂੰ ਮਾਣ, ਨਿਚੀਜਿਆ ਚੀਜ ਕਰੇ ਮੇਰਾ ਗੋਵਿੰਦ। ਤੇਰੀ ਕੁਦਰਤ ਕਉ ਕੁਰਬਾਨ, ਰਹਾਉ। ਜੈਸਾ ਬਾਲਕ ਪਾਏ ਸੋ ਪਾਈ, ਲੱਖ ਅਪਰਾਧ ਕਮਾਵੈ। ਕਰ ਉਪਦੇਸ ਚਿੜ ਕੇ ਬਹੁ ਪਾਤੀ, ਬਹੁੜ ਪਿਤਾ ਗਲ ਲਾਵੈ। ਪਿਛਲੇ ਔਗਣ ਬਖਸ਼ ਲਏ ਪ੍ਰਭ, ਆਗੇ ਮਾਰਗ ਪਾਵੈ। ਹਰਿ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ ਸਭ ਬਿਦ ਜਾਣੈ, ਤਾ ਕਿਸ ਪਹਿ ਆਖ ਸੁਣਾਈਐ। ਕਹਿਣ ਕਥਨ ਨਾ ਭੀਜੈ ਗੋਬਿੰਦ, ਹਰ ਪਾਵੈ ਪੈਜ ਰਖਾਈਐ। ਆਵਰ ਓਟ ਮੈਂ ਸਗਲੀ ਦੇਖੀ, ਇਕ ਤੇਰੀ ਓਟ ਰਹਾਈਐ। ਹੋਏ ਦਇਆਲ
ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਲ ਮਿਲਾਵੈ, ਸਭ ਚੁਕੈ ਮਨ ਕੀ ਚਿੰਤੀ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਆਵਖਦ ਮੁਖ ਪਾਇਆ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਸੁਖ ਵਸੰਤੀ। ਹੋਏ ਦਇਆਲ ਕਿਰਪਾਲ ਪ੍ਰਭ ਠਾਕੁਰ, ਆਪੇ ਸੁਣੈ ਬੇਨੰਤੀ। ਪੂਰਾ ਸਤਿਗੁਰ ਮੇਲ ਮਿਲਾਵੈ, ਸਭ ਚੁ ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਆਵਖਦ ਮੁਖ ਪਾਇਆ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਸੁਖ ਵਸੰਤੀ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਤਨਾਸਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਰਤੀ ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵ ਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਨੇ, ਤਾਰਕਾ ਮੰਡਲ ਜਨਕ ਮੋਤੀ। ਧੂਪ ਮਲਿਆਨ ਲੋ ਪਵਨ ਚਵਰੋ ਕਰੇ, ਧੂਪ ਮਲਿਆਨ ਲੋ ਪਵਨ ਚਵਰੋ ਕਰੇ। ਸਗਲ ਬਨ ਰਾਏ ਭੂਲੰਤ ਜੋਤੀ, ਕੈਸੀ ਆਰਤੀ ਹੋਏ ਪਵ ਖੰਡਨਾ ਤੇਰੀ ਆਰਤੀ। ਅਨਹਤਾ ਸ਼ਬਦ ਵਾਜੰਤ ਪੇਰੀ, ਸਹਸ ਤਵ ਨੈਨ ਨਾਨ ਨੈਨ ਹੈ ਤੋਹੇ ਕੋ। ਸਹਸ ਮੂਰਤ ਨਨਾ ਏਕ ਤੋਹੀ, ਸਹਸ ਪਦ ਬੇਮਲ ਨਾਨ ਏਕ ਪਦ ਗੰਧ ਬਿਨ। ਸਹਸ ਤਵ ਗੰਧ ਇਵ ਚਲਤ ਮੋਹੀ, ਸਭ ਮਹਿ ਜੋਤ ਜੋਤ ਹੈ ਸੋਏ। ਸਭ ਮਹਿ ਜੋਤ ਜੋਤ ਹੈ ਸੋਏ, ਤਿਸ ਕੈ ਚਾਨਣ ਸਭ ਮਹਿ ਚਾਨਣ ਹੋਏ। ਗੁਰ ਸਾਖੀ ਜੋਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ, ਗੁਰ ਸਾਖੀ ਜੋਤ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋ ਆਰਤੀ ਹੋਏ, ਹਰ ਚਰਨ ਕਮਲ ਮਕਰੰਦ ਲੋਭਿਤ ਮਨੋ। ਅਨ ਦਿਨੋ ਮੋਹੇ ਆਹੀ ਪਿਆਸਾ, ਕਿਰਪਾ ਜਲ ਦੇਹ ਨਾਨਕ ਸਾਰੰਗ ਕੋ।
ਕਿਰਪਾ ਜਲ ਦੇਹ ਨਾਨਕ ਸਾਰੰਗ ਕੋ ਹੋਏ ਜਾਤੇ ਤੇਰ ਨਾਮ ਵਾਸਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਆਰਤੀ ਮਜਨ ਮੁਰਾਰੇ ਹਰ ਕੇ ਨਾਮ ਬਿਨ ਝੂਠੇ ਸਗਲ ਪਸਾਰੇ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਆਸਨੋ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਉਰਸਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਆਸਨੋ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਉਰਸਾ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਕੇਸਰੋ ਲੈ ਛਿਟਕਾਰੇ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਅੰਬਲਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਚੰਦਨੋ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਅੰਬਲਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਚੰਦਨੋ ਕਸ ਜਪੈ ਨਾਮ ਲੈ ਤੁਝੇ ਕੋ ਚਾਰੇ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਦੀਵਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਬਾਤੀ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਦੀਵਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਬਾਤੀ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਤੇਲ ਲੈ ਮਾਹੇ ਪਸਾਰੇ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਕੀ ਜੋਤ ਲਗਾਈ ਨਾਮ ਤੇਰੇ ਕੀ ਜੋਤ ਲਗਾਈ ਪਇਓ ਉਜਿਆਰੂ ਪਵਨ ਸਗਲਾਰੇ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਤਾਗਾ ਨਾਮ ਫੂਲ ਮਾਲਾ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਤਾਗਾ ਨਾਮ ਫੂਲ ਮਾਲਾ ਪਾਰੇ 18 ਸਗਲ ਜੁਠਾਰੇ ਤੇਰੋ ਕੀਆ ਤੁਝੇ ਕਿਆ ਅਰਪੋ ਤੇਰੋ ਕੀਆ ਤੁਝੇ ਕਿਆ ਅਰਪੋ ਨਾਮ ਤੇਰਾ ਤੂੰ ਹੀ ਚਵਰ ਢੋਲਾਰੇ 10 8 8 60 ਚਾਰੇ ਖਾਣੇ 10 8 8 60 ਚਾਰੇ ਖਾਣੇ ਇਹ ਵਰਤਨ ਹੈ ਸਗਲ ਸੰਸਾਰੇ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਆਰਤੀ ਕਹਿ ਰਵਿਦਾਸ ਨਾਮ ਤੇਰੋ ਆਰਤੀ ਸਤਨਾਮ ਹੈ ਹਰ ਭੋਗ ਤੁਹਾਰੇ ਧੂਪ ਦੀਪ ਕ੍ਰਿਤ ਸਾਜੇ ਆਰਤੀ ਧੂਪ ਦੀਪ ਕ੍ਰਿਤ ਸਾਜੇ ਆਰਤੀ ਵਾਰਨ ਜਾਉ ਕਮਲਾ ਪਤੀ ਮੰਗਲਾ ਹਰ ਮੰਗਲਾ ਨਿਤ ਮੰਗਲ ਰਾਜਾ ਰਾਮ ਰਾਏ ਕੋ ਉਤਮ ਦਿਅਰਾ ਨਿਰਮਲ ਬਾਤੀ ਉਤਮ ਦਿਅਰਾ ਨਿਰਮਲ ਬਾਤੀ ਤੂੰ ਹੀ ਨਿਰੰਜਨ ਕਮਲਾ ਪਾਤੀ ਰਾਮਾ ਭਗਤ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜਾਨ ਰਾਮਾ ਭਗਤ ਰਾਮਾਨੰਦ ਜਾਨ ਪੂਰਨ ਪਰਮਾਨੰਦ ਬਖਾਨ ਮਦਨ ਮੂਰਤ ਪੈਤਾਰ ਗੋਬਿੰਦੇ ਮਦਨ ਮੂਰਤ ਪੈਤਾਰ ਗੋਬਿੰਦੇ ਸੈਣ ਪਨੇ ਪਜ ਪਰਮਾਨੰਦੇ ਸੁਨ ਸੰਧਿਆ ਤੇਰੀ ਦੇਵ ਦੇਵਾ ਕਰ ਸੁਨ ਸੰਧਿਆ ਤੇਰੀ ਦੇਵ ਦੇਵਾ ਕਰ ਅਦਪਤ ਆਦ ਸਮਾਈ ਸਿੱਧ ਸਮਾਦ ਅੰਤ ਨਹੀਂ ਪਾਇਆ ਸਿੱਧ ਸਮਾਦ
निरंजन ले हो आरती हो पुरख निरंजन सतगुर पूजो हो पाई ठांडा ब्रह्मा निगम विचार ठांडा ब्रह्मा निगम विचार अलख न लख्या जाई तत तेल नाम किया बाती तात तेल नाम किया बाती दीपक देह उजियारा जोत लाए जगदीश जगाया जोत लाए जगदीश जगाया बूझे बूझन हारा पंचे शब्द अनाहत बाजे पंचे शब्द अनाहत बाजे संगे सारंग पानी कबीर दास तेरी आरती कीने कबीर दास तेरी आरती कीने आरती कीने तेरी आरती कीने आरती कीने तेरी आरती कीने कबीर दास तेरी आरती कीने कबीर दास तेरी आरती कीने निरंकार निर्वाणी गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता जो जन तुमरी भगत करनते तिनके काज सवारता गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता दाल सीधा मांगो कियो हमरा खुशी करे नित जियो बनिया साधन नीका अनाज मंगो सत सीका गौ पैस मंगो लावेरी एक ताजन तुरी चंगेरी कर की हन चंगे जन तन्ना ले वह मंगे कर की हन चंगी जन तन्ना ले वह मंगे गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता स्वैया पाए गहे जब ते तुमरे तब ते को आँख धरे नहीं अन्यो राम रहीम पुराण कुरान अनेक कहे मत एक न मान्यो सिमरत शास्त्र वेद सब बहु वेद कहे हम एक न जान्यो सिरियस पान कृपा तुम्हारी कार मैं न कहो सब तोहे बखान्यो सिरियस पान कृपा तुम्हारी कार मैं न कहो सब तोहे बखान्यो दोहरा सगल द्वार को छाड़ के गह्यो तुहारो द्वार बाहे गहे की लाज अस गोबिंद दास तुहार सगल द्वार को छाड़ के गह्यो तुहारो द्वार बाहे गहे की लाज अस गोबिंद दास तुहार
ਥਿਰ ਕਰ ਬੈਸੋ ਹਰ ਜਨ ਪਿਆਰੇ, ਥਿਰ ਕਰ ਬੈਸੋ ਹਰ ਜਨ ਪਿਆਰੇ। ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ। ਦੁਸ਼ਟ ਦੂਤ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮਾਰੇ, ਦੁਸ਼ਟ ਦੂਤ ਪਰਮੇਸ਼ਰ ਮਾਰੇ। ਜਨ ਕੀ ਪੈਜ ਰੱਖੀ ਕਰਤਾਰੇ, ਜਨ ਕੀ ਪੈਜ ਰੱਖੀ ਕਰਤਾਰੇ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਾਹ ਸਭ ਵਸ ਕਰ ਦੀਨੇ, ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸ਼ਾਹ ਸਭ ਵਸ ਕਰ ਦੀਨੇ। ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਮਹਾਰਸ ਪੀਨੇ, ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਨਾਮ ਮਹਾਰਸ ਪੀਨੇ। ਨਿਰਭਉ ਹੋਏ ਭਜੋ ਭਗਵਾਨ, ਨਿਰਭਉ ਹੋਏ ਭਜੋ ਭਗਵਾਨ। ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮਿਲ ਕੀਨੋ ਦਾਨ, ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਮਿਲ ਕੀਨੋ ਦਾਨ। ਸਰਨ ਪਰੇ ਪ੍ਰਭ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ, ਸਰਨ ਪਰੇ ਪ੍ਰਭ ਅੰਤਰ ਜਾਮੀ। ਨਾਨਕ ਓਟ ਪਕਰੀ ਪ੍ਰਭ ਸੁਆਮੀ, ਨਾਨਕ ਓਟ ਪਕਰੀ ਪ੍ਰਭ ਸੁਆਮੀ। ਥਿਰ ਕਰ ਬੈਸੋ ਹਰ ਜਨ ਪਿਆਰੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ। ਥਿਰ ਕਰ ਬੈਸੋ ਹਰ ਜਨ ਪਿਆਰੇ, ਸਤਿਗੁਰ ਤੁਮਰੇ ਕਾਜ ਸਵਾਰੇ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਤਿਨਾ ਕੋ ਮਿਲਿਆ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਤਿਨਾ ਕੋ ਮਿਲਿਆ। ਜਿਨ ਕੋ ਤੁਰ ਲਿਖ ਪਾਇਆ,
ਜਿਨ ਕੋ ਤੁਰ ਲਿਖ ਪਾਇਆ, ਜਿਨ ਕੋ ਤੁਰ ਲਿਖ ਪਾਇਆ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਗੁਰਮੁਖ ਨਦਰੀ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਨਦਰੀ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਨਦਰੀ ਆਇਆ, ਗੁਰਮੁਖ ਨਦਰੀ ਆਇਆ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਬਿਨ ਨਾਵੇ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ, ਜਗ ਕਮਲਾ ਫਿਰੈ। सेवक की अरदास प्यारे, जप जीवा प्रभ चरण तुम्हारे, जप जीवा प्रभ चरण तुम्हारे, सेवक की अरदास प्यारे। तू बेअंत को विरला जाने, गुर प्रसाद को शब्द पछाणे, दयाल पुरख मेरे प्रभ दाते, जिस है जनाबो तिन है तुम जाते, दयाल पुरख मेरे प्रभ दाते, जिस है जनाबो तिन है तुम जाते, तिन है तुम जाते, तिन है तुम जाते। सेवक की अरदास प्यारे, सेवक की अरदास प्यारे, सेवक की अरदास
सदा सदा जाई बलिहारी इत उत देखो ओट तुम्हारी सदा सदा जाई बलिहारी इत उत देखो ओट तुम्हारी ओट तुम्हारी ओट तुम्हारी सेवक की अरदास प्यारे सेवक की अरदास प्यारे जप जीवा प्रभ चरण तुम्हारे जप जीवा प्रभ चरण तुम्हारे सेवक की अरदास प्यारे सेवक की अरदास प्यारे काली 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 रातें करते हो काली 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 रातें करते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो हम मिलने को कहें तो हाँ मिलते भी नहीं और मरते हो क्या तुम जो इतना करते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो बड़ी कोशिश की हमने सुधारा ना गया हमसे तेरा काफिर मारा ना गया बड़ी कोशिश की हमने सुधारा ना गया हमसे तेरा काफिर मारा ना गया मुझे लगता था जाओगे सुधर जानी जिस्मों के भूखे थे जिस्मों पे मरते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो
अब हमसे ज्यादा जिनकी तुम्हें जरूरत है, ओ अच्छा नहीं हमसे बस खूबसूरत है। अब हमसे ज्यादा जिनकी तुम्हें जरूरत है, ओ अच्छा नहीं हमसे बस खूबसूरत है। हम कहते ही नहीं बस हमें सब पता है, पर तुम किससे छुप छुप कर मुलाकातें करते हो। तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो। तुम इश्क नहीं करते बस बातें करते हो। Hello. Excuse me? Do you know him? What do you mean? He's my fiancé. What? You're so lucky. Actually, इन्होंने ही मेरी मदद की थी. When I got pregnant and my boyfriend left me alone, he was the one who helped me through all this. He's such a nice guy. You're so lucky to have him. पागल कर देती है और बेहिसाब कर देती है, वो नकाब वालों को बेनकाब कर देती है। मुझे छोड़ने से पहले ये बात याद रखना, एक गलत फहमी बंदे की जिंदगी खराब कर देती है। Hello and welcome to this conversation under the umbrella of ET Prime Women Leadership Awards. It's estimated that the number of women in manufacturing jobs in India is between 3 to 12% compared to 27 to 40% in the services space. And this data is from a CII report of 2020 engendering the manufacturing sector. Within manufacturing, there are variances across subsectors, with women participation ranging from 3% in the core engineering sector to around 12% in the computer engineering sector. Now, things are not shining globally as well. While women make up over 55% of the global labor force, they make up only 22% of the manufacturing labor force. In the past 2 decades, manufacturing has shifted from developed countries to developing countries like India. So, how can we get women into jobs, especially into manufacturing jobs? I'm Meloni Bhatt, and I'm very pleased to welcome my guest today to deliberate on this. We've got Lipika Verma with us. She is the Vice President, Rewards and Performance Innovation and Thought Leadership at Schneider Electric. She's been with GE Capital, Nokia, ESPN Star Sports, among other companies. Welcome, Lipika. Thank you, Meloni, and thanks for the opportunity. We have with us Sandhya Patel. She's a director at Make Money. She's also an advisor and a board member of Ajanta Clock Manufacturing and Orpat companies. Sandhya, so very much thank you for your time today. Thank you, Meloni, and thank you, ET, for giving me this opportunity. I can be a part of the panel discussion that we'll be having going forward. And lastly, we have with us Mr. Muralidhar Nair. He is the Asia Pacific Regional Manufacturing Director at Ethicon and Supply Chain Lead for J&J Medical India. He has previously worked with Marico and Larsen & Toubro. Mr. Nair, thanks much for your time today. Thank you, Meloni. And again, thank you, ET, for inviting me to this very important panel discussion. All right, so let's get started. The first question is to all of you. Between 2019 and 2020, 2019-20 and December 21, the manufacturing sector has lost 9.8 million jobs. By contrast, agricultural jobs jumped by 7.4 million. Now, obviously, this indicates that there is a move towards ruralization. Workers are back in their villages, even though urban jobs provide better wages. This is hitting women. Now, in this backdrop, if you can explain to us,
What's the percentage of women in your respective manufacturing units? And, have you seen a move of them moving back to their hometowns and villages? And what are the 2 or 3 challenges to increasing women participation at all levels in manufacturing in your particular business? So shall we start with Lipika? Sure, Melanie. So basically, you're really right over here in terms of mass exodus that we have seen from different cities, and people have moved to rural areas, especially in the context of the COVID situation. And not only for women, but even for our general workforce, we had to adopt different ways of getting them back to work. And that has been quite a challenge in certain specific places, especially where the COVID situation was not that great. And it was quite an effort to put things in perspective, put things in place from an infrastructure standpoint, from a safety standpoint, so that people were mentally comfortable to come back and start working in the plants. Now, we have seen that with all the different areas related with safety, with all the infrastructure arrangements, people have come back, but it's still not back to normal or back to pre-COVID days, really. And what I feel is this is something which is impacting all the companies, but from a Schneider standpoint, if you were to look at it from a global standpoint, we have almost 33% women. But in India, the percentage is really less, and we are close to almost 25% with so much of consistent efforts which have been put across so many years. We are still not at the global numbers. And there is a lot that we are doing in that space, but the problem definitely continues. So I think there are 2-3 reasons why this is there. I mean, right from the educational start, where women are not really going into mechanical engineering. That's one of the reasons, because you'll find very few females getting into that kind of an educational studies. Even when they join, things like what's the kind of infrastructure, where is the factory located, is it slightly outside the main city, the physical safety of the employee, the social barriers, all that kind of comes to the point saying that, there is a limited number, and it's more enhanced in India as compared to any of the other global countries, so to say. So from that standpoint, yes, the problem is there, but I think with the enhanced focus in terms of enhancing diversity, because we know that only when there is diversity, there are positive impact in the organization. I think there are multiple steps that Schneider today is taking in order to enhance these numbers, not only at a global level, but very, very consistent efforts being put in order to enhance the numbers even in India. All right, and we wish you all the luck that you're able to improve on these numbers. Sandhya, your viewpoint. So yeah, thanks, Melanie. Yes, I do agree that, a pandemic has really changed the mindset of the people. So if I have to share my perspective from the 2 different manufacturing side, let me take from the Ajanta side, where I'm a full-time advisor and board of director. So Ajanta and Opet clocks, they are the world's largest clock manufacturing, where we have 5,000 girls working with us across all the functions, be it die casting, assembly, metallizing, marketing, QC, I mean, loading, unloading, even to our surprises, the transportation, where all these girls are coming from 50-kilometer radius of the village. Almost we are covering like 100 villages. The transportation, these buses are driven by the girls. But the pandemic has affected to much larger extent. So if I break down, like during the first wave of the pandemic, like literally the factories were closed because of the less demand or practically no demand. So when these girls went back to their villages, they have a larger impact on their mindset, like questions like what about the security, like why we are doing this, whom we are working for, the aspirations, the necessity of having different things in the life had been lesser and lesser. It took quite a long amount of time, like even after second wave, we went, like literally we had this task force who got there and convinced them like it's okay to be a new normal, we can adapt the new technology, the virtual part of it.
And now we are still working on it. Still, the numbers has not become the earlier pre-pandemic level. Currently, the workforce is 4,200 level, and we are constantly striving how we can give them better environment in terms of their safety, in terms of keeping social distancing while working, because in assembly line, if you see, it's like 600 people working in one shade. So we literally had a lot of challenges in terms of infrastructure, so building new buildings. But I think it took almost a year and a half, and now we have been there level. We are constantly thriving to be there also. So if I talk about the number, then currently 95% of the total force is a woman, like 95%, 5% is a mix of like other people. Right. And if I talk about the make money or pharma and specialty chemical, there we have a slightly different scenario. For example, in make money pharma, we manufacture paracetamol. Now, paracetamol was the choice of drug. We had a constant pressure from the government in order to cater the need of the nation. So we have not stopped our factory even for a single day in that whole entire pandemic situation. So I remember we used to hire many Boleros and Mahindras and cars to ensure that 4 people are traveling in one car. We are providing them lodging, boarding, convincing the women who were in our QC and QA department, especially when their husbands were sitting at home. And this we were pursuing and convincing them, please up out. We have a lot of pressure from the government to pile up the inventories. So we had a different challenges at their front, like ensuring that we are running all the 3 shifts. If I talk again on the number side, then we are not slightly, but much lesser in terms of pharma. Currently, we are standing at 15% of the total workforce is women. And wherein with that 15%, if I again further break down, then from QC, QA, sales and marketing, we are till there like 32% we have reached. We are constantly striving to bring those numbers to a growing in that social ladder, also bringing a lot of challenges and addressing a lot of challenges, bringing lot of reforms, working on the safety aspects of it. And yes, every day is a single, new challenges, working on it, learning different things from them. But pandemic has taught us different ways of addressing the issues and arriving to a better solution, working on a sustainable model, which actually not for the women, but across the different strata. So yeah, work is constantly going on. Challenges are being addressed at different levels. All right, that's very interesting. I mean, most manufacturing we're dealing, and also our topic is on the underrepresentation of women in manufacturing, but at ORPAT and Ajanta, women lead the way. Mr. Muralidhar Nair, your view on this entire shift towards ruralization, and how can we get more women into jobs? What is the percentage of women in jobs in your company and then within the sector? You are right. Pandemic, mainly impacted the small and medium enterprises, and that led to and these are the industries which are actually bigger employers as compared to the big factories and companies that we hear about, right? And these were the ones which were badly impacted by pandemic, and as a result, employees had to go back to their rural areas. And now what we are seeing is, as the economy is opening up, many of these factories are actually coming back, and the employees are also coming back. But as Sandhya very rightly said, and her own experience, it will take some more time. But I feel this is a temporary phenomena, and over a period of time, people should come back. So that's not a problem. Now, if I were to speak specifically about Johnson & Johnson, we are, like Sandhya said, it's a essential commodity. So we make sutures and surgical products. So life-saving, medical devices. So we had to run our plant practically every day. Okay, so we have obviously stepped up all the safety measures to provide confidence to our employees. So, like we went from say 4 to 5 buses to maybe 15 to 20 buses, so that in one seat only one employee is traveling. Okay, right from the entry, their protocols, their gowning to their canteen, so that there is sufficient distance between 2 employees, staggering the shift so that in each shift the shop floor has less number of people. And also providing, a lot of training around this entire subject of COVID, providing helpline so that if somebody has a mental health related issue, they can pick up and speak to us
psychologist, and so Very on and so important. forth. You know, Yeah. insurance covers. You know, we enhance the insurance cover for every employee, irrespective of whether they are white collar or blue collar. So all those measures gave a lot of confidence to our people. And fortunately for us, we do not have a single dropout, and employees continue to come practically every day. In fact, they would say that we feel more safer to be inside the factory than being outside the factory. So that has been our experience. From a number standpoint, in India, we are almost touching 20% women employees overall in manufacturing. But if I look at the global trends, we should be almost near 40-45% kind of, and especially if you look at some of the countries like China, where it's like even exceeding 50%. So that has been a mixed, but in India, again, going back to what Lipika was saying, it has been a challenge for us, and especially in the white collar space, getting women, attracting them has been a challenge. Now, some of the reasons I think other panelists have already spoken about. First of all, the entire misconception of manufacturing sector only offers a very high labor intensive work environment. And it's all about manual work, and it doesn't look that glamorous, when compared to a software company, which appears to be more of a intellectual kind of work. The other, some of the challenges that we have seen is the societal mindset for women working on shop floor, specifically if they have to come in the second and third shift, right? The third thing that we see is the entire population. If you really look at women who are there in the STEM, when we say STEM, science, technology, engineering, or management education, that number itself in the college is less. And when they come out, that population is the one which is actually people are all the industries are looking at. And most of them actually get hired by the IT industry, specifically in India, because the IT is a big employer in India as compared to many other countries. So the population which is available for companies to attract in the manufacturing sector actually starts going down. The other area that we see is the location. Location plays a very important role. Most of the manufacturing units are located in tier 2, tier 3, tier 4 cities. And quite often, women want to come in, but then the question comes, as their family expands, will the spouse get a job in that particular city? And those kind of decisions actually, even if they join, act as a difficult point for us to retain. So I think these are some of the points, which we feel are stopping women from participating wholeheartedly in the manufacturing sector. Very valid points you've raised there, Mr. Nair, and of course, we'll expand on a few of those. Sandhya, I want to come back to you, not talking of Agenta and not talking of ORPAT, but everyone recognizes that women are more sincere in their jobs compared to men. They work harder. Why is it that they're still stuck at low quality and low skilled jobs and low paying jobs in manufacturing? Actually, you have rightly pointed out this entire burning issue that is really, even pinching my heart also whenever I hear these lines. So frankly speaking, perception issue I always see when I do the root cause analysis to this, up till now, or like conventionally also, over since ages, we have seen women from the perception that they are not like the as a supportive role in terms of family economic endeavors, like when it prospers, they are not looked upon as the core source of income, for example, if I have to put it like this. Also, secondly, I feel that two more reasons, like physically they are always considered weak in terms like whenever we challenges arise in terms of even transportation model, mobility, changing the city, especially when their husbands are working into different cities. And then the priority would be who has to give up in terms of, naturally one has to give up when they are relocating. So it is always women has to give up that roles. And also the family matters. For example, if some emergency arrives, it is always women who has to step first, and men without affecting, sorry, I'm not being gender biased, but yeah, this is hardcore reality. So, summarizing all these points, it has always been seen that, when you are growing higher in this business pyramid ladder, the challenging roles or the, let's say, board of seat roles are always being less considered to women compared to men. And also during the education time also, when we are young girls, we have been taught that education is just a medium or the mode of, getting married into a good family.
as a certificate for going ahead for the marriage. So even when pursuing the career, we have been given that we have to take the business administration. We have never been, encouraged to actually take the engineering or the, other similar upcoming lines. So yeah, owning, but I also want to highlight, like, in my extensive travel during my China visits, if I'll see, like, during night shift also, women are, sitting inside that booth plaza, collecting the tickets and all. Even at the dangerous reaction on the shop floor, where that pressures and temperatures are going on, they are actually controlling the DCS panel, working on the shop floor, even at the night 2 a.m. But it's a similar job concept. If I wanted to have the night shift in my own manufacturing factory in the pharma, still I'm struggling to introduce that concept. But if I talk from the Ajanta side, then we have already started that 4 years back. We had created the hostel environment. Now the night shift is being run by the women force. But yes, if I say that better skill and better pay, then 2-3 aspects I can always see those are the barriers in order for the women to grow higher in that ladder. But having said that, things are changing slowly globally also, but it is changing in a positive manner. And I want to pick up on, where you left off, which is the pay gap. Lipika, if I can come to you, women earn substantially less than men in manufacturing, up to 40% less. This is what studies tell us. And this is due to explicit gender discrimination. Why is this wage gap, even now, so high? And what drives this wage discrimination? Because it also keeps women from manufacturing jobs. As Sandhya was telling us, that the gender balance discourages women from considering a career in manufacturing, and this creates a self-perpetuating cycle where women just avoid manufacturing jobs because there are not enough women in manufacturing. Yeah. And I think Sandhya covered it beautifully in terms of the rationale why the pay is different for males versus females, and why the females are getting lesser paid. Variety of reasons which she's already covered, so I don't want to kind of repeat that. But I think there is a lot of unconscious bias which is existing in the minds of the managers, in the minds of the employees, wherein even if it's not true, they feel that women will be less productive, women will be taking more leaves, they will not be ready to do shift jobs. There is this biasness which needs to be dealt with in a very, very systematic manner. The other thing is, I think the companies who have actually realized, and while we say that it is less in terms of pay and all, but for organizations which have realized that this is not true, and they are trying to deal with it, there are ways and means of dealing with it as well. And just from a reward standpoint, if I can talk about, especially because you brought up the point on pay equity, I think if there is a concerted effort which is being put in to make sure that for a similar kind of work, men and women get paid on a similar basis, there are ways and means of managing it. And that has to be driven from the top. So if there is a buy-in from the leaders, from the top management about ensuring that we want to drive diversity in the organization, be it manufacturing, be it service, be it whichever industry we are talking about. But as long as we are able to manage the mindset that we should be paying equal pay for equal contributions, I think there are ways and means of managing it. So to that extent, there is something called pay equity, which even United Nations today is driving in a big way, and Schneider has been supporting, and we have been there to make sure that we are part of those top 15 companies which actually drives this. And when I say this, there are these massive calculations which happens even at the operator level, even at the lowest level in the organization for plant workers, wherein we make sure that if there is a female and a male doing the same job, there is absolutely no difference in the pay. And this is being driven from the top, and it is sitting there in terms of our overall sustainability index. So there is something called
Schneider Sustainability Index, which has reference to how do we make organizations more sustainable? How do we ensure that we are socially there? And with respect to that, pay equity is one of those major topics where the leaders are measured, where all of us are measured as employees. And those are things which will take time, but over a period of time, we are hoping that we will be able to bridge the gap right from the top till the bottommost employee and bring the gap to less than 1%. You know, having a zero gap is not possible. You know, in certain countries, even males are getting paid lower than the females. So it's the other way around as well. But we are trying to ensure that we really reduce the pay gap between genders and bring it below 1%, so to say, by 2025. So it's not something which is impossible to manage. And that's the point I wanted to bring to the audience today, saying there are It is doable. Yeah. But yes, unconscious bias has to be removed. The leadership commitment has to be there, and it has to be something which can be put as part of the overall processes. Right. Mr. Nair, I want to take from, where Lipika just left. She's brought in the point of the role that top management can play. But on the other side, would you say that standards of performance are higher for women than they are for men? And, how do women navigate this? Milon, it's an extension of what the other panelists said, right? I mean, the expectations could be that women have to perform more to get the same equal level of pay. And this is not a India phenomena. This is a global phenomena. The differences in pay and lack of equality. I think what women there are two roles here. I think women has to play a role, and management has to play a very important role here. Women, obviously, they can navigate this challenge by gaining more expertise in their area of work and proving their worth on merits and performance at par. Okay, so this is the role they can play. But I believe the bigger role is with the management. Management has to do the most important thing, which is incubating a culture of what we call as diversity, equity, and inclusion. And these three terms are so powerful. Diversity is about creating an environment where diverse talent can come and actually thrive in your organization. Equity is about everybody being treated equal on everything, which could be equal pay, performance standards, and everything else that are important in an organization. And the third important thing is inclusion. Each one of us who come to work should feel included. The environment should be such that we should be able to bring our own self into the job rather than, trying to become somebody else. I think these three words are very important. So as we see, the organizations are evolving, the shareholders' expectations are evolving. ESG is getting a lot of value. Same thing, we are seeing that more and more investors are now giving a lot of stress on diversity, equity, inclusion, culture that an organization has, because there are now enough studies to prove that an organization which promotes and which is more higher on the DEI index are the ones who actually end up having more business growth, better business growth, over a period of time. Yeah. But, diversity, inclusion, that of course comes with its own set of challenges. And while, we say all of this, that there is equity in pay and, that women should be treated. There is a gap between what is said, what is the strategy, or what, the company says and what many companies do. But yeah, I take your point. Lipika, I want to come back to you. Women have, the companies have a strategy, a talent strategy. But do most companies, would you say, have an active strategy to attract potential female employees and then to retain them? So again, I think the point around D&I, which Murali talked about, is something which needs to be seen in totality. And there are these norms which the companies need to adapt in line with what they're trying to achieve. So research has proved that only when there is equal representation of men and women, even your financial results are much better, right? Your thought leadership is much better. The overall revenues of the organization is better and things like that. So with all that, we are trying to
I mean, all the companies would be actually trying to get those unique talents into the organization, which helps them to deliver at the best possible manner. Now, with that in mind, talent retention is extremely important. And the companies have to figure out ways and means of coming up with the talent strategy, be it for males, be it for females. It depends on how, again, going back to the overall thing around management buy-in is there. And as long as it's being put as part of the overall strategy and then flows down to the HR strategy or the people strategy, and there are clear indications of what are we trying to do when it comes to talent. So let's say we have a set of talents in the organization. We focus with some specific interventions on young talent, so to say. And then there are those specific women talents. And how do you really ensure that you come up with specific interventions for women talent? And we have different practices for women talent for blue-collared employees, for operators, and also for white-collared employees as far as women is concerned. And those have to be really driven in a very, very robust manner. So those are specific kind of talents that we're talking about. And then there are those people who are closer to retirement, and we call them silver talents because they are kind of senior people who are about to retire. So if you're able to somewhere conceptualize and create those buckets and plan specific interventions for retaining your talents, be it women, young career, old people, senior people, so to say, and there is a buy-in and there is a people strategy which drives all these interventions in a pretty planned and robust manner, I think organizations would do much better, not only in terms of enhancing their D&I, but even attracting the best of potential to themselves. But I'd be very interested to know, Lipika, at what point in the career ladder do you see most women dropping out of jobs, if you see it at all, in your company? And then, maybe Sandhya and Mr. Nair can tell us about their respective companies as well. Yeah, I think at the intake of talent, when you're looking at management trainees, or even if you're looking at graduate engineer trainees, we don't see too much of an issue recruiting females as such. We do get females from colleges, they do well. It is only at the time that their family is expanding or they are getting married. And to the point that Sandhya and Murli were actually bringing up, when there is this choice that they have to make, whether they want to stay at a smaller location or they have to commute to a plant which is much further from the main city, those are times when they take those calls of joining something which is much more closer to their homes, or at times even changing location and dropping out of jobs. So that's the first period where we see that there is a drop in terms of females leaving the organization. The second element is the maternity, the time when the females actually go through maternity, even if they have got 6 months leave, for everyone, the kind of support that they have from the families is not there. We don't have world-class crash facilities existing in India, and therefore it's always painful to kind of leave the kids and come back. And we have seen even in Schneider and across many other organizations that I've worked with, a lot of people, have not come back after maternity. So with all the efforts that are being put today across organizations to make sure that the comeback of females is much more better and much more seamless, still, I think there is an issue. We still cannot say that, it's very seamless and people are just coming back. And even later, again, if there is an emergency, if the child is unwell, who takes leave? It's always the mother, right? It's a hard reality, but it is a reality. So,
that challenging period is something which is very, very crucial to my mind. And having personally gone through it when I had 2 kids, and every other day I would tell my husband, can I quit? Because I am not able to manage it. It's very tough to kind of sail through that extremely taxing period. And until and unless there is a huge conviction that you have and the grit and perseverance to really make sure that you continue on your job, it is just easy for women to quit. So that's the time when people quit. If you're able to come out of that specific 5-6 years, I think relatively it gets easy. It's never easy, so to say, but relatively it gets easy to manage. So I think I hear you. paternity is something which is very, very critical, and that's the time we see a whole lot of drops from the organizations. Miloni, can I add something on this? Of course, yeah. So Miloni, I think all valid points from Lipika, right, on this particular topic. For a very unique thing that we see in India, specifically for our size of economy, right, and the development we have seen, this is the number of women who have to actually drop out because of the life stage requirements, is much higher than what we see in many other countries at the same level of development, right? And for all the reasons that Lipika mentioned. Now, one of the areas where companies and forward-looking companies can actually step in is there's a huge talent out there that had to take a break, but wants to come back, and many of they are not actually welcome in most of the companies, because you don't have experience, you have lost out on your seniority and so on and so forth, and many times they have to start right. Yeah. So this is where, and that's why I stepped in. What we started doing in J&J is a program known as Reignite, where we reach out to women who had to take a break in their life for various reasons, and we welcome them, saying that you join us for a 6 months internship, okay, so that you get that 6 months time period to get back to the corporate culture. And over that, they are provided all kind of things like mentoring. A senior manager will mentor them, and we start mapping based on how they are performing. What are the openings which are coming up? And they are given a priority when we are filling up those openings, right? And this experience has actually helped us bring in a large number of women, especially in the white collar area. I think that's wonderful. Yeah, and this has been a great success story. And specifically, India has been, for J&J, India has been the first country in Asia Pac which picked up this from a global initiative, and actually it is really run well for us. Sandhya, I'd be very interested to hear your viewpoint on this, because you are on the board of ORPAT and Ajanta, which primarily is run by women. So, at what stage do women drop out? Is it the same experience for you as Lipika was mentioning? Numbers are very devastating if I share in terms of for Ajanta. To a certain extent, I believe that India is a very diverse country. Every different state has a different culture. Within the state also, if I'll see that, I'm part of 2 different places. One is like Ahmedabad region, the other is like Saurashtra region of Gujarat. So it's very different culture within the 2 regions also. If I'll talk about the Ajanta and ORPED, the girls start their career at the age of 20. By 24 or max 25, everybody would leave. They'll be getting married. And then we again approach them again, why don't you come back and join the company? But then they have, different list of excuses or different situations, with them, lying up with them. Like they are married to a different city, their husband is working at a different place. Some of them, their family members don't support in terms of, their working environment and all. So the numbers are really, really very shocking. We are constantly working there in order to improve that environment in that Saurashtra region. If I'll throw some more light, let's say in terms of Ahmedabad region, where our plants are near Bharuch area. So those are the, PCPI region declared by the government, all entire chemical zones and everything. So over there, we have our R&Ds and we have, people coming. So we try and have introduced couple of programs over there. For example, think tanks.
So those think tank would be a group of cross-functional, people, wherein we ensure that, it's a diversity of genders. Like, let's say there are two functions, and then in one function, there has to be at least one female and at least male member, so that constant thought process of churning ideas, sharing the things, and building that small diversity within the organization, we constantly work on those areas. Number two, we have been given those kind of like, talent retaining sort of programs, like let's say, for example, the 5 years. We lay down some kind of like structure wherein if they complete those 5 years, then there will be some X amount, which is rewarded or, associated with their pay thing. The second thing that what we introduced was like, in terms of extending this entire uh, workers, or let's say blue collar or white collar, and making one social community which is extended to the family members. Like, let's say if a girl is working in a research R&D department, then his husband will also be a part of our social diversity or some small, social culture functions, where we are constantly doing with their kids, with the family members. We are constantly trying hard to retain them, but still the numbers are very, very devastating. People do drop out, either be it a kids problem, sometimes be the family problem, sometimes be the relocation problems. But having said that, while working virtually, we have seen slight number of, slight improvement in these numbers now. I mean, obviously there are certain level of work like sales, back-end marketing, Yeah, which you business can do. development, which they can Yeah. obviously work from, virtually or from Yeah. home or from different location. But core manufacturing will be difficult. Yeah. So that is a scenario. Yeah. That is a scenario. Mr. Nair, policy-wise, would you say that there are deterrents to women in manufacturing? For instance, we have the Factories Act, which states that no woman shall work except between the hours of 6 a.m. and 7 p.m., which means that perhaps women cannot work across all three manufacturing shifts. There is a state buy-in. So many other issues are there. How are companies like yours navigating? Is it easy? Is it tough? So Miloni, obviously, the current laws, they hinder, right? Because of whatever you said, second and third shift, you need to seek permission, etc. But the good thing is, the government is very supportive in most of the places. So you approach them, the approvals, the permissions, etc. do come in. You have to provide that confidence, and it is right for our country, so that to ensure that companies are taking care of the safety of women and providing all those facilities, right? So I think it is good, and even the new labor codes, that are being discussed about, they are much more flexible on this particular matter. From a company point of view, obviously, whenever we have such need coming, one has to take care of all the requirements. Specifically, it starts with safety, providing pickup and drop facilities from home to the factory, providing the necessary, hygiene conditions, be it the food at the right time or the right kind of locker positions, etc. So I think a combination of all these facilities that ensures safety for women, is what we are all doing to navigate some of these things. Right. Lipika, I want to talk about, barriers that women face when they're in senior management. They're not able to advance, maybe because of organizational cultures, maybe, as you pointed out, because some of them find it difficult in balancing family commitments. Would you say that, companies don't have targeted interventions to tackle these challenges that women face? So, Melanie, I think the problem is actually starting or emanating from the fact that we don't have too many women continuing through the corporate ladder. Not only for blue collared, but even for white collared, what happens is, to the point that we were earlier discussing, women exit the organization at an initial stage. A lot of them, when they get married and start handling home responsibilities, a lot of them do not continue when they go through their maternity and childcare and all that. And then for the rest of them, when they actually continue, the percentages are so low that at a senior management level, it takes a huge effort to even enhance the percentage of women, because you have such a small
set of women professionals from where you would actually choose the leaders. So at that level, I don't think there is any biasness existing in the minds of the top leaders or of the board, so to say, because everyone realizes that you need to have diversity at a very, very senior level. However, the number of such top women leaders is so limited that obviously the representation will be minuscule, so to say. So I think there has to be some effort, concerted effort, coming at a time where people are dropping out of their careers. And if that's the time the companies are able to do something to make sure the females don't leave and they still continue in their journey of their career, I think that would be much more helpful. So, it's not really a problem of having limited number of leaders, but because of the dropouts at the center level, there are these challenges that we are seeing. So companies have to really think of interventions, how to manage it, how to make sure that during that critical period, we support them in so many ways. Even if someone, let's say, needs a sabbatical for ailing parents, for example, most of the time, the son will not take the leave. It's always the daughter-in-law who would look after the in-laws, or even for that matter, parents. Now, if companies come up with, let's say, a policy saying, okay, we can give you a sabbatical for 6 months, you go take care of your parents and come back. And at that time, whatever role is available, you take. This is a very small intervention. And today we are talking about gig workforce, where you have the flexibility of even hiring someone for 6 months as a freelancer. Or, the J&J example, even we have that in Schneider, where there are women who had taken breaks and who want to come back. And those are talents that you can still backfill for those roles when the actual person or the employee has gone in for sabbatical. So, I'm giving a very small example, but how do you ensure that we don't have dropouts at that level is something that companies have to manage in a meaningful way. And there can be multiple, thoughts over there, multiple interventions possible there. Right. Sandhya, women hold 17% of board seats in India. This is an extension of what Lipika was telling us. It's improved. They held only 14% in 2018. This is according to a report by consulting and auditing company Deloitte India. But the number of women that occupy chairperson's position has gone down. Only 3.6% of board chairpersons were women in 2021 against 4.5% in 2018. This is not just in India. Everywhere, progress is slow. Globally, women held approximately 20% of board seats. And at this pace, it is said that world can only expect to reach near parity in 2045. This is as per Deloitte. That's 23 years. You're a woman on the board of companies. Visible women leadership at the top is important to nurture women at entry, mid-level, and to progress in their career path. What happens when the number or the band at the top narrows? How does it impact women down the ladder? Yes, Milani. So definitely the navigation would be difficult. But having said that, we have extensively discussed about how and what are the different challenges in order to wherein we can actually do meaningful tasks in order to fill the base and the mid-level of the business pyramid. And then the navigation growing towards the higher level would be better in terms of smoother, as I said. But I would like to emphasize one thing over here, that I'm also a very avid startup investor. So day in, day out, I am being surrounded by many young aspirational girls who are just undergrad going, or somebody is finishing their 12th grade. So I love to be with them. I ask them constantly, what are your aspirations? What are your thought process? How do you want to make your career choices? So it is surprising to know that, these young girls,
like different to what we were during our ages in those eras, I would put like that. So they are like, they want to create their company, they want to be a avid entrepreneur, they want to take all the challenging roles. Thanks to this digital platform, all entire this investor ecosystems which they have been exposed at very young age. So this, if this aspirations I can see down the line at this their undergrad level, or let's say going forward, this entirely millennials or this new young generation, definitely they will be creating a huge impact and big level of difference. So in terms of number of years or the percentage, what we have seen in the upper ladder of business pyramid in terms of minuscule percentage, I have a very, very high level of gut feeling that we will not take larger number of years to fill that upper layer of the business pyramid. Definitely in coming years, that percentage would be higher. Looking to the aspirations that currently I have been envisaging, experiencing with these young girls, like they want to create their brands, they want to enter into niche market, they want to be entrepreneurs, creating the difference in the entire ecosystem. So I am really, really very hopeful. Yes, it will take time, but definitely it will not take as much amount of time that has been taken in the past. All right. I really hope, Sandhya, that is true. And this now, begins the last set of questions. Mr. Nair, you manage supply chain. You're part of J&J Medical. When you see women talent, what is the best part of having women in your workforce, in your experience? So, Miloni, I stayed in China for a few years. Okay, and that was eye-opening, I would say, for me, because there practically 50% of employees are women, right? And right now I have employees from China who are reporting into me, and what I saw there is women are absolutely second to none. Okay, and any parameter of work you take, they are second to none. They do an excellent job. They bring in a lot of innovation and creativity to the job, and most important, a lot of sincerity to the job. So I believe a combination of this is very important. The other important factor is, human population 50-50, right, approximately, and our markets are in that ratio only. And if you have, a large percentage of, say, 90% of the employees being men who are running the business, to understand your market, it is impossible for only a men-only organization to understand what the market really wants. And that's where, women bring in their perspective, and that's where they bring in a lot of value. And you have to really live and work in that kind of environment to really see the difference. Unless and until we live there, we don't actually start appreciating it. Right. Right. Lipika, being in human resources, you must be interacting with so many people, so many young women, and maybe there are those who are watching us who'd like to have a career in manufacturing, but are not able to make up their mind. What are the words that you'd have for them, for those women who want to enter the manufacturing space? Actually, I would really encourage them to enter manufacturing space, because just the hard labor is not the only option that they have in the manufacturing space. There are things like mechatronics. There are, some of the functions like planning or customer related stuff or quality. Even today in Schneider, the quality head for Schneider at a global level is a female. And that speaks volumes of the fact that she is the one who is managing quality as well as customer interface. And therefore, there are multiple avenues which are opening up, especially in the context of data analytics, Industry 4.0, the focus which is there on digital. Manufacturing is just not limited to, physical work. There are so many other opportunities which females can take up. And every company today is waiting with open arms to encourage females to be part of their team and build a very, very diverse culture. So a young person, a young female is most welcome to look at manufacturing today, and they will get wonderful opportunities
to rise through in their own respective careers. That's what I want to leave a message with all the young people today. All right. Sandhya, finally, the last word goes to you. What is the best part of being a woman in manufacturing? It gives you a different level of confidence. You know, always women has been looked upon that manufacturing base is not for them. I mean, they have always been looked as from the perspective they are, you know, physically weak, softer. So when you are in the middle of entire, let's say surrounded by all men workforce, definitely you have that different level of confidence. Number one. Number two, I again echo the view, like manufacturing is just a general word. But when you say a manufacturing unit, it has at least 15-20 different functions associated to it, wherein it's not the only harsh environment or it's not the only unglamorous stuff out there. I mean, you really require a lot of brains to be utilized in terms of precise planning, precise implementation, execution at each and every minuscule level. So yes, it always gives me that, you know, kick, which is always required at all different phases of the life, that we are creating the difference. We are into those segment or those place where, you know, less women dare to be there. So yeah, that's always there with me. Yeah, and you know, it'll be great if manufacturing companies are able to adopt an approach that recruit, retains, and advances women at the workplace. I think women just want opportunities for challenging assignments. You know, we want that work-life balance. We also want that attractive income. It's not very different from men want. And I think as we attempt to become this $5 trillion economy, the contribution of women to manufacturing will be so very important. Lipika Verma of Schneider Electric, Sandhya Patel of Make Money, of Ajanta and Wattpad, and Muralidhar Nair of J&J Medical India. Thank you so very much for your time today. मोहे निर्गुण गुण किशु न जाता, नानक साधु देख मन राता। मोहे निर्गुण गुण किछु ना जाता, नानक साधु नानक साधु देख मन राता। तेरा कीता जातो नाही मैनू जोग की तोई, मैं निर्गुणयारे को गुण नाही, आपे तरस पयोई। तरस पया मैं रामत होई, सतगुर सजन मिलया, नानक नाम मिले तां जीवा, तन मन थीवै हरिया। मोहे निर्गुण गुण किछु न जाता, नानक साधु देख मन राता। देख मन राता, देख मन राता। सेवक की अरदास प्यारे, सेवक की अरदास प्यारे। जप जीवा प्रभ चरण तुम्हारे, जप जीवा
ਵੱਡਾ ਤੇਰਾ ਦਰਬਾਰ ਸੱਚਾ ਤੁਧ ਤਖਤ ਸਿਰ ਸ਼ਾਹਾਂ ਪਾਤਸ਼ਾਹੋ ਨੇਚਰ ਜੋਰ ਸ਼ਤ ਬੜੀ ਵੱਡੀ ਵੱਡਾ ਪਾਰ ਤੇਰਾ ਮਰਤਬਾ ਰੰਗ ਬਰੰਗ ਨੇ ਜਪ ਕੀਆ ਇੰਦਰ ਕੀ ਸਭ ਜਾਣ ਲਾ ਸਭ ਤੇਰਾ ਵਸ ਤੇਰਾ ਤੇਰੇ ਕਰ ਨਦ ਵਧਾਈ ਤੁਧ ਕਰ ਮਾਨ ਮਤ ਤੇ ਆਪਣਾ ਆਪ ਜਰ ਸਰਬ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਦੀ ਸਹਿਜਤ ਕਥਾ ਨਾਨਕ ਦਾਸਨ ਦਾਸ ਤੁਧ ਆਗੇ ਬਿਨਵਤਾ ਤੇਰਾ ਨਾਮ ਸਤ ਹੈ ਨਾਮ ਸਤ ਹੈ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਪੌੜੀ ਵੱਡੀ ਵੱਡਾ ਪਾਰ ਤੇਰਾ ਮਰਤਬਾ ਰੰਗ ਪ੍ਰੰਗ ਅਨੇਕ ਨਾ ਜਾਪਣ ਕਰਤਬਾ ਜੀਆਂ ਅੰਦਰ ਜੀਓ ਸਭ ਕਿਛ ਜਾਣ ਲਾ ਸਭ ਕਿਛ ਤੇਰਾ ਵਸ ਤੇਰਾ ਖਰ ਭਲਾ ਤੇਰੇ ਘਰ ਆਨੰਦ ਵਧਾਈ ਤੁਧ ਘਰ ਮਾਨ ਮਤ ਤੇਜ ਆਪਣਾ ਆਪ ਜਰ ਸਰਬ ਕਲਾ ਭਰਪੂਰ ਦੀ ਸਹਿਜਤ ਕਥਾ ਨਾਨਕ ਦਾਸਨ ਦਾਸ ਤੁਧ ਆਗੇ ਬਿਨਵਤਾ ਸ਼ਲੋਕ ਪਵਨ ਗੁਰੂ ਪਾਣੀ ਪਿਤਾ ਮਾਤਾ ਧਰਤ ਮਹਤ ਦਿਵਸ ਰਾਤ ਦੋਇ ਦਾਈ ਦਾਇਆ ਖੇਲੇ ਸਗਲ ਜਗਤ ਚੰਗਿਆਈਆਂ ਬੁਰਿਆਈਆਂ ਵਾਚੈ ਧਰਮ ਹਦੂਰ ਕਰਮੀ ਆਪੋ ਆਪਣੀ ਕੇ ਨੇੜੇ ਕੇ ਦੂਰ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਹਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਚੁੱਟੀ ਨਾਲ ਜਿਨੀ ਨਾਮ ਤੇ ਆਇਆ ਗਏ ਮਸਕਤ ਕਾਲ ਨਾਨਕ ਤੇ ਮੁਖ ਉਜਲੇ ਕੀਤੀ ਛੁੱਟੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਦਰਸ਼ਨ ਪਿਆਸੀ ਦਿਨ ਰਾਤ ਚਿਤਮੁ ਅੰਦਿਨੀ ਹੋਲ ਕਪਟ ਗੁਰ ਮੇਲਿਆ ਨਾਨਕ ਹਰ ਸੰਗ ਮੇ। ਫਿਰਤ ਫਿਰਤ ਪ੍ਰਭ ਆਇਆ ਪਰਿਆ ਤਉ ਸ਼ਰਨਾ। ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਬੇਨਤੀ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਨਾਲ। ਨਾਨਕ ਕੀ ਪ੍ਰਭ ਬੇਨਤੀ ਆਪਣੀ ਭਗਤੀ ਨਾਲ। ਮਨ ਮਹਿ ਚਿਤਵੋ ਚਿਤਵਨੀ ਉਦਮ ਕਰੋ ਉਠਨੀ। ਹਰ ਕੀਰਤਨ ਕਾ ਹਰੋ ਹਰ ਦੇਹੋ ਨਾਨਕ ਕੇ ਆਨੰਦ ਗੁਣੇ ਨਿਧਾਨ ਗੁਰੂ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ ਗਰੀਬ ਨਿਵਾਜ। ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ। ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ। ਸਾਨੇ ਹੜੇ ਸਾਨੇ ਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ। ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੇ ਤਿਨ ਸੱਜਣਾ ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੇ ਤਿਨ ਸੱਜਣਾ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਭਰੇ ਦੀ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਭਰੇ ਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ
ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਭਰੇਂਦੀ ਗੁਣ ਸਾਰੇਂਦੀ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਭਰੇਂਦੀ ਗੁਣ ਸਾਰੇਂਦੀ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰੇ ਕਿਉਂ ਪ੍ਰਭ ਮੇਰਾ ਪਿਆਰੇ ਮਾਰਗ ਪੰਥ ਨਾ ਜਾਣੋ ਵਿਖੜਾ ਮਾਰਗ ਪੰਥ ਨਾ ਜਾਣੋ ਵਿਖੜਾ ਕਿਉਂ ਪਾਏ ਪਿਰ ਪਾਰੇ ਕਿਉਂ ਪਾਏ ਕਿਰਪਾ ਦੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਮਿਲੇ ਵਿਸ਼ੁਨੀ ਸਤਿਗੁਰ ਸ਼ਬਦੀ ਮਿਲੇ ਵਿਸ਼ੁਨੀ ਤਨ ਮਨ ਆਗੇ ਰਾਖੇ ਤਨ ਮਨ ਆਗੇ ਰਾਖੇ ਨਾਨਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਿਰਖ ਮਹਾ ਰਸ ਫਲਿਆ ਨਾਨਕ ਅੰਮ੍ਰਿਤ ਬਿਰਖ ਮਹਾ ਰਸ ਫਲਿਆ ਮਿਲ ਪੀਤਮ ਰਸ ਚਾਖੇ ਮਿਲ ਪ੍ਰੀਤਮ ਰਸ ਚਾਖੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਨੇਹੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸੀ ਅੜੇ
ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸ ਅੜੇ ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੀ ਤਿਨ ਸੱਜਣਾ ਸਾਰ ਸੰਭਾਲੇ ਤਿਨ ਸੱਜਣਾ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਪਰੇ ਦੀ ਮੁੰਦ ਨੈਣ ਪਰੇ ਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸ ਅੜੇ ਸਾਨੇੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਨੇੜੇ ਦੇਂਦੀ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸ ਅੜੇ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਸਾਜਨ ਦੇਸ ਵਿਦੇਸ ਅੜੇ ਸੁਣਨਾ ਪਿਆਰੇ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਸੁਣਨਾ ਪਿਆਰੇ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਸੁਣਨਾ ਪਿਆਰੇ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਤੂੰ ਨਿਜ ਕਰ ਵਸਿਆੜਾ ਰੁਲ ਪਸ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਨਿਜ ਕਰ ਵਸਿਆੜਾ ਰੁਲ ਪਸ ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਸੁਣਨਾ ਪਿਆਰੇ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਸੁਣਨਾ ਪਿਆਰੇ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਬੇਨੰਤੀ ਮੇਰੀ बिन अपने ना है कोई ना चाहे क्या कहिए क्या कीजे बिन अपने ना है कोई ना चाहे क्या कहिए क्या कीजे अमृत नाम रसन रस रसना गुर शब्दी रस पीजे अमृत नाम रसन रस रसना गुर शब्दी रस पीजे गुर शब्दी रस पीजे गुर शब्दी रस बीज सुनना प्यारे एक बेनंती मेरी एक बेनंती मेरी सुनना प्यारे एक बेनंती मेरी एक बेनंती मेरी तू निज कर वसियाड़ा रुल पस मैं तेरी तू निज कर वसियाड़ा रुल पस
मैं तेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी। बिन नावे को संग न साथी आवह जाए कनेरी। बिन नावे को संग न साथी आवह जाए कनेरी। नानक लाहा ले कर जाइए साथी सच मत तेरी साथी सच मत तेरी साथी सच मत तेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी। निज कर वसियड़ा हूँ रुल पस मैं तेरी निज कर वसियड़ा रुल पस मैं तेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी सुनना प्यारे एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी एक बेनती मेरी। वाहिगुरु पुलावड़े पुलनी पुलावड़े पुलनी पुलावड़े पुलनी पुल पुल पशोताणी पुल पुल पशोताणी पुलावड़े पुलनी पुलावड़े पुलनी पुल पुल पशोताणी पुल पुल पशोताणी पिर छोड़ियाड़ी सुती पिर छोड़ियाड़ी सुती पिर की सार न जानी पिर की सार न जानी पुलावड़े पुलनी पुलावड़े पुलनी पुल पुल पशोताणी पुल पुल पशोताणी। छोड़ी सुती
ਗਣ ਮੁਕਤੀ ਤਿਸ ਤਨ ਵੇਦਨ ਰਾਤੇ ਫਿਰ ਛੋਟੀ ਸੁਤੀ ਅਵਗਣ ਮੁਕਤੀ ਤਿਸ ਤਨ ਵੇਦਨ ਰਾਤੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿਭੂਤੀ ਹਉ ਮੈਂ ਲਗੀ ਤਾਤੇ ਕਾਮ ਕ੍ਰੋਧ ਅਹੰਕਾਰ ਵਿਭੂਤੀ ਹਉ ਮੈਂ ਲਗੀ ਤਾਤੇ ਹਉ ਮੈਂ ਲਗੀ ਤਾਤੇ ਹਉ ਮੈਂ ਲਗੀ ਤਾਤੇ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਕੀ ਸਾਰ ਨ ਜਾਣੀ ਫਿਰ ਕੀ ਸਾਰ ਨ ਜਾਣੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਉਡਰ ਹੰਸ ਚਲੇ ਆ ਫੁਰਮਾਇਆ ਭਸਮੈ ਭਸਮ ਸਮਾਣੀ ਉਡਰ ਹੰਸ ਚਲੇ ਆ ਫੁਰਮਾਇਆ ਭਸਮੈ ਭਸਮ ਸਮਾਣੀ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਵਿਹੂਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਨਾਨਕ ਸੱਚੇ ਨਾਮ ਵਿਹੂਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਛੋਟਿਆੜੀ ਸੁਤੀ ਫਿਰ ਕੀ ਸਾਰ ਨ ਜਾਣੀ ਫਿਰ ਕੀ ਸਾਰ ਨ ਜਾਣੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁਲਾਵੜੈ ਭੁੱਲੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ ਪਛੁਤਾਣੀ ਭੁੱਲ ਭੁੱਲ
ਸੁਖਾਣੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, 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 ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ। ਸਭੋ ਜਾਗੈ ਹਉ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ, ਸਭੋ ਜਾਗੈ ਹਉ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ। ਏਕ ਨ ਭਰੀਆ ਗੁਣ ਕਰ ਤੋਵਾ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਜਾਗੇ ਹੋ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ। ਏਕ ਨ ਭਰੀਆ ਗੁਣ ਕਰ ਤੋਵਾ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਜਾਗੇ ਹੋ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਜਾਗੇ ਹੋ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ, ਮੇਰਾ ਸਭ ਜਾਗੇ ਹੋ ਨਿਸ ਪਰ ਸੋਵਾ। ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ, ਇਉ ਕਿਉ ਕੰਤ ਪਿਆਰੀ ਹੋਵਾ। ਆਸ ਪਿਆਸੀ ਸਿਧੇ ਰਾਵਾ, ਆਗੇ ਸੇ ਪਾਵਾ ਕੇ ਨ ਪਾਵਾ। ਆਸ ਪਿਆਸੀ ਸਿਧੇ क्या जाना क्या होएगा रिमाई, हर दर्शन बिन रहन न जाए, हर दर्शन बिन रहन न जाए, हर दर्शन बिन रहन न जाए। यूं क्यों कंत प्यारी होवा, त्यों क्यों कंत प्यारी होवा, त्यों क्यों
जागे निस पर सोवा सो जागे निस पर सोवा यूं क्यों कंत प्यारी होवा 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 प्रेम न चाख्या मेरी तिस ना बुझानी दया सो जो बन तन पछतानी प्रेम न चाख्या मेरी तिस ना बुझानी गया सो जो बन तन पछतानी अजय सो जागो आस प्यासी पहले उदासी रहो निराश पहले उदासी रहो निराश पहले उदासी रहो निराश यूं क्यों कंत प्यारी होवा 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 सो जागे निस पर सोवा सो जागे निस पर सोवा यूं क्यों कंत प्यारी होवा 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 मैं कोई करे श्रृंगार तो कामण से जय रवे पतार मैं कोई करे श्रृंगार तो कामण से जय रवे पतार तो नानक अंते मन पावे छोड़ वडाई अपने खसम समा छोड़ वडाई अपने खसम समा छोड़ वडाई अपने खसम समावे यूं क्यों कंत प्यारी होवा
यो क्यों कंत प्यारी होवा, यो क्यों कंत प्यारी होवा, यो क्यों कंत प्यारी होवा। सो जागे होने सुपग सोवा, सो जागे होने सुपग सोवा। यो क्यों कंत प्यारी होवा, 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 यो क्यों कंत प्यारी होवा। दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई। क्यों रे भाग प्राप्त होई, पूरे भाग प्राप्त होई, दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई। श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई, श्याम सुंदर तज नींद क्यों आई, महामोहनी दूता लाई, महामोहनी दूता लाई, दूता लाई। दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई। पूरे भाग प्राप्त होई, पूरे भाग प्राप्त होई, दर्शन को लोचे सब कोई, दर्शन को लोचे सब कोई। प्रेम बिशोहा करत कसाई, प्रेम बिशोहा करत कसाई। निर्दय जन
तिस दया न पाई, तिस दया न पाई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। पूरे भाग प्राप्त होई, पूरे भाग प्राप्त होई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। अनक जन्म बीतियन परमाई, अनक जन्म बीतियन परमाई। कार वासना देवे दोतर माय, कार वासना देवे दोतर माई, दोतर माई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। पूरे भाग प्राप्त होई, पूरे भाग प्राप्त होई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। दिन रैन अपना किया पाई, दिन रैन अपना किया पाई। किस दोष न दीजै किरत भवाई, किस दोष न दीजै किरत भवाई, किरत भवाई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। पूरे भाग प्राप्त होई, पूरे भाग प्राप्त होई। दर्शन को लोचै सब कोई, दर्शन को लोचै सब कोई। सुन साजन संत जान पाई, सुन साजन, सुन साजन
ਸਾਜਨ ਸੰਤ ਜਨ ਪਾਏ। ਸੁਣ ਸਾਜਨ ਸੰਤ ਜਨ ਪਾਏ, ਸੰਤ ਜਨ ਪਾਈ, ਸੰਤ ਜਨ ਪਾਈ। ਸੁਣ ਸੁਣ ਸਾਜਨ ਸੰਤ ਜਨ ਪਾਈ, ਚਰਨ ਸ਼ਰਨ ਨਾਨਕ ਗਤ ਪਾਈ, ਚਰਨ ਸ਼ਰਨ ਨਾਨਕ ਗਤ ਪਾਈ, ਨਾਨਕ ਗਤ ਪਾਈ। ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ। ਪੂਰੇ ਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ, ਪੂਰੇ ਭਾਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਹੋਈ। ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ, ਦਰਸ਼ਨ ਕੋ ਲੋਚੈ ਸਭ ਕੋਈ। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। हर पंख लगाए मिली जय, हर पंख लगाए मिली जय। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। मन मेरे हार के चरण रवीज, मन मेरे हार के चरण रवीज। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। हर पंख लगाए मिली जय, हर पंख लगाए मिली जय। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। खोजत खोजत मार्ग पायो, साधु सेव करी
प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। हर पंख लगाए मेरी जय, हर पंख लगाए मेरी जय, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। त्राहे त्राहे कर शरणी आए, जल तो कृपा कीजै। त्राहे त्राहे कर शरणी आए, त्राहे त्राहे कर शरणी आए। जल तो कृपा कीजै, जल तो कृपा कीजै, जल तो कृपा कीजै, जल तो कृपा कीजै। त्राहे त्राहे कर शरणी आए, जल तो कृपा कीजै। कर गहले हो दास अपने को, नानक अपनों की जय। कर गहले हो दास अपने को, नानक अपनों की जय। हर पंख लगाए मेरी जय, हर पंख लगाए मेरी जय, हर पंख लगाए मेरी जय, हर पंख लगाए मेरी जय। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। हर पंख लगाए मेरी जय, हर पंख लगाए मेरी जय। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। मन मेरे हर के चरण रवीजै, मन मेरे हर के चरण रवीजै। दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो, दर्श प्यास मेरो मन मोहियो। कोई जन हर स्यों देवे जोर, कोई जन हर स्यों देवे जोर, कोई जन हर स्यों देवे जोर। चरण कहो
ਹਰ ਸਿਉ ਦੇਵੈ ਜੋਰ। ਮਨ ਤਨ ਨਿਰਮਲ ਕਰਤ ਕਿਆਰੋ ਹਰ ਸਿੰਚੈ ਸੁਦਾ ਸੰਜੋਰ। ਹਰ ਸਿੰਚੈ ਸੁਦਾ ਸੰਜੋਰ। ਯਾ ਰਸ ਮਹਿ ਮਗਨ ਹੋਤ ਕਿਰਪਾ ਤੇ ਮਹਾ ਬਿਖਿਆ ਤੇ ਤੋਰ। ਮਹਾ ਬਿਖਿਆ ਤੇ ਤੋਰ ਕੋਈ ਜਨ ਹਰ ਸਿਉ ਦੇਵੈ ਜੋਰ। ਕੋਈ ਜਨ ਹਰ ਸਿਉ ਦੇਵੈ ਜੋਰ। ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਦੀਨ ਦੁਖ ਭੰਜਨ। ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਆਇਓ ਸ਼ਰਨ ਦੀਨ ਦੁਖ ਭੰਜਨ। चितवो तुमरियो चितवो तुमरियो चितवो तुमरियो। अपै पद दान सिमरन स्वामी को। अपै पद दान सिमरन स्वामी को। प्रभ नानक बंधन छोड़। प्रभ नानक बंधन छोड़ कोई जाने हर सिਉ देवै जोर। कोई जाने हर सिਉ देवै जोर। हर सिਉ देवै जोर। हर सिਉ देवै जोर। वाहिगुरु। हर जुग जुग भगत उपाया। वैद रखदाया राम राजे हर राखश दुष्ट हर मारिया। प्रहलाद कराया अंकारिया निंदका पिठ दे। नाम दे मुख लाया जन नानक ऐसा हर सेविया। अंत लाई छुड़ाया जन नानक ऐसा हर सेविया। श्लोक महला पहला। दुख दारू सुख रोग भया जा सकताम न हो। तू करता करना मैं नाही जाहो करी न हो। बलिहारी कुदरत वसिया तेरा अंत ना जाय लख्या रहा। जात में जो जोत में जाता कल कला भरपूर रहया। तू सच्चा सब सिख सवालियो जिन कीती सो पार पाया। कहो नानक करते किया बातां जो किस करना सो करया। सोदर राग आसा महला पहला। एक ओंकार सतगुर प्रसाद। सो दर तेरा केहा सो कर केहा।
ਜਿਤ ਬਹਿ ਸਰਬ ਸਮਾਲ ਵਜ ਤੇਰੇ ਨਾਦ ਅਨੇਕ ਸੰਖਾ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਵਾਵਣ ਹਾਰ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਰਾਗ ਪਰੀਸੁ ਕਹੀਆ ਕਿਤ ਤੇਰੇ ਗਾਵਣ ਹਾਰ ਗਾਉਂ ਪਵਨ ਪਾਣੀ ਬੈ ਸੰਤ ਗਾਵੇ ਰਾਜਾ ਧਰਮ ਦੁਆਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਚਿਤ ਗੁਪਤ ਲਿਖ ਜਾਣ ਲਿਖ ਲਿਖ ਧਰਮ ਵਿਚਾਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਈਸ਼ਰ ਬ੍ਰਹਮਾ ਦੇਵੀ ਸੋਹਿ ਤੇਰੇ ਸਦਾ ਸਵਾਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਇੰਦਰ ਇੰਦਰਾਸਨ ਬੈਠੇ ਦੇਵਤਿਆਂ ਦਰ ਨਾਲ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਸਿੱਧ ਸਮਾਧੀ ਅੰਦਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਸਾਧ ਵਿਚਾਰ ਗਾਉਂ ਜਤੀ ਸਤੀ ਸੰਤੋਖੀ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਵੀਰ ਕਰਾਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਪੰਡਤ ਪੜਨ ਰਖੀ ਸਨ ਜੁਗ ਜੁਗ ਵੇਦਾਂ ਨਾਲ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਮੋਹਣਿਆ ਮਨ ਮੋਹ ਸੁਰਗ ਮਾਸ਼ ਪਿਆਲ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਰਤਨ ਪਾਏ ਤੇਰੇ 68 ਤੀਰਥ ਨਾਲ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਜੋਗ ਮਹਾਬਲ ਸੂਰਾ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਖਾਣੀ ਚਾਰ ਗਾਉਂ ਤੁਧਨੁ ਖੰਡ ਮੰਡਲ ਬ੍ਰਹਮੰਡਾ ਕਰ ਕਰ ਰੱਖੇ ਤੇਰੇ ਤਾਰ ਸੇ ਤੁਧਨੁ ਗਾਵਨ ਜੋ ਤੁਧ ਪਾਵ ਰੱਖੇ ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਵਿਸਾਲ ਹੋਰ ਕਿਤ ਤੁਧਨੁ ਗਾਉਂ ਸਿਮਤ ਤਨਾਵ ਨਾਨਕ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰ ਸੋਏ ਸੋਈ ਸਦਾ ਸਚ ਸਾਈ ਸਾਚਾ ਸਾਚੀ ਨਾਈ ਹੈ ਪੀ ਹੋਸੀ ਗਾਏ ਨ ਜਾਸੀ ਰਚਨਾ ਜਿਨ ਰਚਾਈ ਰੰਗੀ ਰੰਗੀ ਪਾਤੀ ਕਰ ਕਰ ਜਿਨਸੀ ਮਾਇਆ ਜਿਨ ਉਪਾਈ ਕਰ ਕਰ ਦੇਖੈ ਕੀਤਾ ਆਪਣਾ ਜੋ ਤਿਸ ਦੀ ਵਡਿਆਈ ਜੋ ਤਿਸ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਕਰਸੀ ਫਿਰ ਹੁਕਮ ਨ ਕਰਨਾ ਜਾਏ ਸੋ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਸ਼ਾਹ ਪਾਤਸ਼ਾਹ ਨਾਨਕ ਰਹਿਣ ਰਜਾਈ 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 ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅਸ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਸੁਣ ਵੱਡਾ ਆਖੈ ਸਭ ਕੋਏ, ਕੇਵੜ ਵੱਡਾ ਡੀਠਾ ਹੋਏ। ਕੀਮਤ ਪਾਏ ਨਾ ਕਹਿਆ ਜਾਏ, ਕਹਿਣੇ ਵਾਲੇ ਤੇਰੇ ਰਹੇ ਸਮਾਏ। ਵੱਡੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਿਬਾ, ਗਹਿਰ ਗੰਭੀਰਾ ਗੁਣੀ ਗਹੀਰਾ। ਕੋਏ ਨਾ ਜਾਣੈ ਤੇਰਾ ਕੀਤਾ ਕੇਵੜ ਚੀਰਾ ਰਹਾਉ। ਸਭ ਸੁਰਤੀ ਮਿਲ ਸੁਰਤ ਕਮਾਈ, ਸਭ ਕੀਮਤ ਮਿਲ ਕੀਮਤ ਪਾਈ। ਗਿਆਨੀ ਧਿਆਨੀ ਗੁਰ ਗੁਰ ਹਾਈ, ਕਹਿਣ ਨ ਜਾਈ ਤੇਰੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ। ਸਭ ਸਤ ਸਭ ਤਪ ਸਭ ਚੰਗਿਆਈਆ, ਸਿੱਧਾ ਪੁਰਖਾ ਕੀਆ ਵਡਿਆਈਆ। ਤੁਧ ਬਿਨ ਸਿੱਧੀ ਕਨੈ ਨ ਪਾਈਆ, ਕਰਮ ਮਿਲੈ ਨਾਹੀ ਠਾਕਰ ਹਾਈਆ। ਆਖਣ ਵਾਲਾ ਕਿਆ ਵਿਚਾਰਾ, ਸਿਫਤੀ ਭਰੇ ਤੇਰੇ ਭੰਡਾਰਾ। ਜਿਸ ਤੂੰ ਦੇਹ ਤਿਸੈ ਕਿਆ ਚਾਰਾ, ਨਾਨਕ ਸੱਚ ਸਵਾਰਣ ਹਾਰਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਖਾਂ ਜੀਵਾ ਵਿਸਰੈ ਮਰ ਜਾਓ, ਆਖਣ ਔਖਾ ਸਾਚਾ ਨਾਉ। ਸਾਚੇ ਨਾਮ ਕੀ ਲਾਗੈ ਭੂਖ, ਉਤ ਭੂਖੈ ਖਾਏ ਚਲੀਐ ਦੁਖ। ਸੋ ਕਿਉ ਵਿਸਰੈ ਮੇਰੀ ਮਾਏ,
ਸਾਚਾ ਸਾਹਿਬ ਸਚ ਨਾਏ ਰਹਾਉ। ਸਚ ਨਾਮ ਕੀ ਤਿਲ ਵਡਿਆਈ, ਆਖ ਥਕੇ ਕੀਮਤ ਨਹੀਂ ਪਾਈ। ਜੇ ਸਭ ਮਿਲ ਕੇ ਆਖਣ ਪਾਹੇ, ਵੱਡਾ ਨ ਹੋਵੇ ਘਾਟ ਨ ਜਾਏ। ਨਾ ਉਹ ਮਰੈ ਨ ਹੋਵੇ ਸੋਗ, ਦਿੰਦਾ ਰਹਿ ਨ ਚੁੱਕੈ ਭੋਗ। ਗੁਣ ਇਹੋ ਹੋਰ ਨਾਹੀ ਕੋਇ, ਨਾ ਕੋ ਹੋਆ ਨਾ ਕੋ ਹੋਏ। ਜੇ ਵਡਿਆਪ ਤੇ ਵਡ ਤੇਰੀ ਦਾਤ, ਜਿਨ ਦਿਨ ਕਰਕੇ ਕੀਤੀ ਰਾਤ। ਖਸਮ ਵਿਸਾਰਹਿ ਤੇ ਕਮ ਜਾਤ, ਨਾਨਕ ਨਾਵੇਂ ਬਾਜ ਸਨਾਤ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਹਰ ਕੇ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸਤਿਪੁਰਖਾ, ਬਿਨਉ ਕਰਉ ਗੁਰ ਪਾਸ। ਹਮ ਕੀਰੇ ਕਿਰਮ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣਾਈ, ਕਰ ਦਇਆ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਮੇਰੇ ਮੀਤ ਗੁਰਦੇਵ, ਮੋਹ ਕਉ ਰਾਮ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਗੁਰਮਤਿ ਨਾਮ ਮੇਰਾ ਪ੍ਰਾਨ ਸਖਾਈ, ਹਰ ਕੀਰਤ ਹਮਰੀ ਰਹਿ ਰਾਸ ਰਹਾਉ। ਹਰ ਜਨ ਕੇ ਵਡ ਭਾਗ ਵਡੇਰੇ, ਜਿਨ ਹਰ ਹਰ ਸ਼ਰਧਾ ਹਰ ਪਿਆਸ। ਹਰ ਹਰ ਨਾਮ ਮਿਲੈ ਤ੍ਰਿਪਤਸ ਹੈ, ਮਿਲ ਸੰਗਤ ਗੁਣ ਪਰਗਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ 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 ਰਸ ਨਾਮ ਨ ਪਾਇਆ, ਤੇ ਭਾਗਹੀਣ ਜਮ ਪਾਸ। ਜੋ ਸਤਿਗੁਰ ਸਰਣ ਸੰਗਤ ਨਹੀਂ ਆਏ, ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵੇ ਤ੍ਰਿਗ ਜੀਵਾਸ। ਜਿਨ ਹਰ ਜਨ ਸਤਿਗੁਰ ਸੰਗਤ ਪਾਈ, ਤਿਨ ਤੁਰ ਮਸਤਕ ਲਿਖਿਆ ਲਿਖਾਸ। ਤਨ ਤਨ ਸਤ ਸੰਗਤ ਜਿਤ ਹਰ ਰਸ ਪਾਇਆ, ਮਿਲ ਜਨ ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਪਰਗਾਸ। ਰਾਗ ਗੁਜਰੀ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਕਾਹੇ ਰੇ ਮਨ ਚਿਤ ਵਹਿ ਯੁਧਮ, ਜਾਇਆ ਹਰ ਹਰ ਜੀਉ ਪਰਿਆ। ਸੈਲ ਪੱਥਰ ਮਹਿ ਜੰਤਿਉ ਪਾਏ, ਤਾ ਕਾ ਰਿਜਕ ਆਗੇ ਕਰ ਧਰਿਆ। ਮੇਰੇ ਮਾਧਵ ਜੀ ਸਤ ਸੰਗਤ ਮਿਲੇ ਸੋ ਧਰਿਆ। ਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ ਪਰਮ ਪਦ ਪਾਇਆ, ਸੁਕੇ ਕਾਸਟ ਹਰਿਆ ਰਹਾਉ। ਜਨਨ ਪਿਤਾ ਲੋਕ ਸੁਤ ਬਨਤਾ, ਕੋਇ ਨ ਕਿਸ ਕੀ ਧਰਿਆ। ਸਿਰ ਸਿਰ ਰਿਜਕ ਸੰਭਾਹੇ ਠਾਕੁਰ, ਕਾਹੇ ਮਨ ਭਉ ਕਰਿਆ। ਉੱਡੇ ਊੜ ਆਵੈ ਸਹਿ ਕੋਸਾ, ਤਿਸ ਪਾਸ਼ੈ ਬਚਰੇ ਸ਼ਰਿਆ। ਤਿਨ ਕਵਣ ਖਲਾਵੈ ਕਵਣ ਚੁਗਾਵੈ, ਮਨ ਮਹਿ ਸਿਮਰਨ ਕਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਦਾਨ ਦਸ ਅਸ਼ਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਾਵਰਿਆ। ਸਭ ਨਿਦਾਨ ਦਸ ਅਸ਼ਟ ਸਿਧਾਨ, ਠਾਕੁਰ ਕਰ ਤਲ ਧਰਿਆ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਬਲ ਬਲ ਸਦ ਬਲ ਜਾਈਐ, ਤੇਰਾ ਅੰਤ ਨ ਪਾਰਾਵਰਿਆ। ਰਾਗ ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਇਕ ਓੰਕਾਰ, ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਸੋ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ, ਹਰ ਪੁਰਖ ਨਿਰੰਜਨ। ਹਰ ਅਗਮ ਅਗਮ ਅਪਾਰਾ, ਸਭ ਧਿਆਵੈ ਤੁਧ ਜੀ। ਹਰ ਸੱਚੇ ਸਿਰਜਣਹਾਰਾ, ਸਭ ਜੀ ਤੁਮਾਰੇ ਜੀ। ਤੂੰ ਜੀਆਂ ਕਾ ਦਾਤਾਰਾ, ਹਰ ਧਿਆਵਹੁ ਸੰਤਹੁ ਜੀ। ਸਭ ਦੁਖ ਵਿਸਾਰਣਹਾਰਾ, ਹਰ ਆਪੇ ਠਾਕੁਰ ਹਰ ਆਪੇ ਸੇਵਕ ਜੀ। ਕਿਆ ਨਾਨਕ ਜੰਤ ਵਿਚਾਰਾ, ਤੂੰ ਘਟ ਘਟ ਅੰਤਰ ਸਰਬ ਨਿਰੰਤਰ ਜੀ। ਹਰ ਏਕੋ ਪੁਰਖ ਸਮਾਣਾ,
ਇਕ ਦਾਤੇ ਇਕ ਭਿਖਾਰੀ ਜੀ, ਸਭ ਤੇਰੇ ਚੋਜ ਵਿਡਾਣਾ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਦਾਤਾ ਆਪੇ ਭੁਗਤਾ ਜੀ, ਹਾਂ ਤੁਧ ਬਿਨ ਅਵਰ ਨ ਜਾਣਾ। ਤੂੰ ਪਾਰ ਬ੍ਰਹਮ ਬੇਅੰਤ ਬੇਅੰਤ ਜੀ, ਤੇਰੇ ਕਿਆ ਗੁਣ ਆਖ ਵਖਾਣਾ। ਜੋ ਸੇਵਹਿ ਤੁਧ ਜੀ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੁਰਬਾਣਾ। ਹਰ ਧਿਆਵਹਿ ਤੁਧ ਜੀ, ਸੇ ਜਨ ਜੁਗ ਮਹਿ ਸੁਖ ਵਾਸੀ। ਸੇ ਮੁਕਤ ਭਏ, ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਤਿਨ ਟੂਟੀ ਜਮ ਕੀ ਫਾਸੀ। ਜਿਨ ਹਰ ਨਿਰਭਉ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਤਿਨ ਕਾ ਭਉ ਸਭ ਗਵਾਸੀ। ਜਿਨ ਸੇਵਿਆ ਮੇਰਾ ਹਰਿ ਜੀ, ਤੇ ਹਰ ਹਰ ਰੂਪ ਸਮਾਸੀ। ਸੇ ਧਨ ਜਿਨ ਹਰ ਧਿਆਇਆ ਜੀ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਬਲ ਜਾਸੀ। ਤੇਰੀ ਭਗਤ ਭੰਡਾਰ ਜੀ, ਭਰੇ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੇ ਭਗਤ ਸਲਾਹਨ ਤੁਧ ਜੀ, ਹਰਿ ਅਨਕ ਅਨੇਕ ਅਨੰਤਾ। ਤੇਰੀ ਅਨਕ ਕਰਹਿ ਹਰ ਪੂਜਾ ਜੀ, ਤਪ ਤਪਹਿ ਜਪਹਿ ਬੇਅੰਤਾ। ਤੇਰੇ ਅਨੇਕ ਪੜ੍ਹੇ ਬਹੁ ਸਿਮਰਤ ਸਾਸਤ ਜੀ, ਕਰ ਕਿਰਿਆ ਖਟ ਕਰਮ ਕਰੰਤਾ। ਸੇ ਭਗਤ ਭਲੇ ਜਨ ਨਾਨਕ ਜੀ, ਜੋ ਭਾਵਹਿ ਮੇਰੇ ਹਰਿ ਭਗਵੰਤਾ। ਤੂੰ ਆਦਿ ਪੁਰਖ ਅਪਰੰਪਰ ਕਰਤਾ ਜੀ, ਤੁਧ ਜੀ ਵਡਿ ਅਵਰ ਨ ਕੋਈ। ਤੂੰ ਜੁਗ ਜੁਗ ਏਕੋ ਸਦਾ ਸਦਾ ਤੂੰ ਏਕੋ ਜੀ, ਤੂੰ ਨਿਹਚਲ ਕਰਤਾ ਸੋਈ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਵਰਤੈ ਜੀ, ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਹਿ ਸੋ ਹੋਈ। ਤੁਧ ਆਪੇ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਉਪਾਈ ਜੀ, ਤੁਧ ਆਪੇ ਸਿਰਜ ਸਭ ਗੋਈ। ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਣ ਗਾਵੇ ਕਰਤੇ ਕੇ ਜੀ, ਜੋ ਸਭ ਸਹਿ ਕਾ ਜਾਣੋਈ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਚੌਥਾ। ਤੂੰ ਕਰਤਾ ਸਚਿਆਰ ਮਹਿੰਡਾ ਸਾਈ, ਜੋ ਤਉ ਭਾਵੈ ਸੋਈ ਥੀਸੀ। ਜੋ ਤੂੰ ਦੇਹ ਸੋਈ ਹਉ ਪਾਈ ਰਹਾਉ। ਸਭ ਤੇਰੀ ਤੂੰ ਸਭਨੀ ਧਿਆਇਆ, ਜਿਸਨੂੰ ਕਿਰਪਾ ਕਰਹਿ ਤਿਨ ਨਾਮ ਰਤਨ ਪਾਇਆ। ਗੁਰਮੁਖ ਲਾਧਾ ਮਨ ਮੁਖ ਗਵਾਇਆ, ਤੁਧ ਆਪ ਵਿਛੋੜਿਆ ਆਪ ਮਿਲਾਇਆ। ਤੂੰ ਦਰਿਆਉ ਸਭ ਤੁਝ ਹੀ ਮਾਹੇ, ਤੁਝ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਕੋਈ ਨਾਹੇ। ਜੀ ਜੰਤ ਸਭ ਤੇਰਾ ਖੇਲ, ਵਿਜੋਗ ਮਿਲ ਵਿਛੁੜਿਆ ਸੰਜੋਗੀ ਮੇਲ। ਜਿਸਨੋ ਤੂੰ ਜਾਣਾਏ ਸੋਈ ਜਨ ਜਾਣੈ, ਹਰ ਗੁਣ ਸਦਹੀ ਆਖ ਵਖਾਣੈ। ਜਿਨ ਹਰ ਸੇਵਿਆ ਤਿਨ ਸੁਖ ਪਾਇਆ, ਸਹਜੇ ਹੀ ਹਰ ਨਾਮ ਸਮਾਇਆ। ਤੂੰ ਆਪੇ ਕਰਤਾ ਤੇਰਾ ਕੀਆ ਸਭ ਹੋਏ, ਤੁਧ ਬਿਨ ਦੂਜਾ ਅਵਰ ਨ ਕੋਇ। ਤੂੰ ਕਰ ਕਰ ਵੇਖਹਿ ਜਾਣਹਿ ਸੋਏ, ਜਨ ਨਾਨਕ ਗੁਰਮੁਖ ਪ੍ਰਗਟ ਹੋਏ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਤਿਤ ਸਰ ਵਰੜੈ ਪਹਿਲੇ ਨਿਵਾਸਾ, ਪਾਣੀ ਪਾਵਕ ਤਿਨਹਿ ਕੀਆ। ਪੰਕਜ ਮੋਹ ਪਗ ਨਹੀਂ ਚਾਲੈ, ਹਮ ਦੇਖਾ ਤਹਿ ਡੂਬੀਅਲੇ। ਮਨ ਏਕ ਨ ਚੇਤਸ ਮੂੜ ਮਨਾ, ਹਰ ਬਿਸਰਤ ਤੇਰੇ ਗੁਣ ਗਲਿਆ ਰਹਾਉ। ਨਾਹਉ ਜਤੀ ਸਤੀ ਨਹੀਂ ਪੜਿਆ, ਮੂਰਖ ਮੁਗਧਾ ਜਨਮ ਪਾਇਆ। ਪ੍ਰਣਵਤ ਨਾਨਕ ਤਿਨ ਕੀ ਸਰਣਾ, ਜਿਨ ਤੂੰ ਨਾਹੀ ਵਿਸਰਿਆ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਸਾ ਮਹੱਲਾ ਪੰਜਵਾ। ਭਈ ਪ੍ਰਾਪਤ ਮਾਨੁਖ ਦੇਹੁਰੀਆ, ਗੋਬਿੰਦ ਮਿਲਣ ਕੀ ਇਹ ਤੇਰੀ ਭਰੀਆ। ਅਵਰ ਕਾਜ ਤੇਰਾ ਕਿਤੈ ਨਾ ਕਾਮ, ਮਿਲ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਭਜ ਕੇਵਲ ਨਾਮ।
ਸਰੰਜਾਮ ਲਾਗ ਭਵ ਜਲ ਤਰਨ ਕੈ ਜਨਮ ਬ੍ਰਿਥਾ ਜਾਤ ਰੰਗ ਮਾਇਆ ਕੈ ਰਹਾਉ। ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਧਰਮ ਨਾ ਕਮਾਇਆ ਸੇਵਾ ਸਾਧਨਾ ਜਾਣਿਆ ਹਰਿ ਰਾਇਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਹਮ ਨੀਚ ਕਰਮਾ ਸਰਣ ਪਰੇ ਕੀ ਰਾਖੋ ਸਰਮਾ। ਜਪ ਤਪ ਸੰਜਮ ਧਰਮ ਨਾ ਕਮਾਇਆ ਸੇਵਾ ਸਾਧਨਾ ਜਾਣਿਆ ਹਰਿ ਰਾਇਆ। ਕਹੋ ਨਾਨਕ ਹਮ ਨੀਚ ਕਰਮਾ ਸਰਣ ਪਰੇ ਕੀ ਰਾਖੋ ਸਰਮਾ। ਇੱਕ ਓੰਕਾਰ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਪਾਤਸ਼ਾਹੀ ਦਸਵੀਂ ਕਬਿਓ ਬਾਚ ਬੇਨਤੀ ਚੌਪਈ। ਹਮਰੀ ਕਰੋ ਹਾਥ ਦੈ ਰੱਛਾ ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਚਿਤ ਕੀ ਇੱਛਾ। ਤਬ ਚਰਨਨ ਮਨ ਰਹਿ ਹਮਾਰਾ ਆਪਣਾ ਜਾਨ ਕਰੋ ਪ੍ਰਤਪਾਰਾ। ਹਮਰੇ ਦੁਸ਼ਟ ਸਭੈ ਤੁਮ ਕਾਵਹੁ ਆਪ ਹਾਥ ਦੈ ਮੋਹਿ ਬਚਾਵਹੁ। ਸੁਖੀ ਬਸੈ ਮੋਰੋ ਪਰਵਾਰਾ ਸੇਵਕ ਸਿਖ ਸਭੈ ਕਰਤਾਰਾ। ਮੋਰ ਅੱਛਾ ਨਿਜ ਕਰਦੈ ਕਰੀਐ ਸਭ ਬੈਰਨ ਕਉ ਆਜ ਸੰਗਰੀਐ। ਪੂਰਨ ਹੋਏ ਹਮਾਰੀ ਆਸਾ ਤੋਰ ਭਜਨ ਕੀ ਰਹਿ ਪਿਆਸਾ। ਤੁਮਹੇ ਛਾੜ ਕੋਈ ਅਵਰ ਨ ਧਿਆਉ ਜੋ ਵਰ ਚਾਹਉ ਸੋ ਤੁਮ ਤੇ ਪਾਉ। ਸੇਵਕ ਸਿੱਖ ਹਮਾਰੇ ਤਾਰੀਆ ਹੈ ਚੁਨ ਚੁਨ ਸਤਰ ਹਮਾਰੇ ਮਾਰੀਆ ਹੈ। ਆਪ ਹਾਥ ਦੈ ਮੁਝੈ ਉਭਰੀਐ ਮਰਨ ਕਾਲ ਕਾ ਤਰਾਸ ਨਿਵਰੀਐ। ਪੂਜੋ ਸਦਾ ਹਮਾਰੇ ਪੱਛਾ ਸਿਰਿਯਸ ਤੁਜ ਜੂ ਕਰਿਯਹੁ ਰੱਛਾ। ਰਾਖ ਲਿਓ ਮੋਹਿ ਰਾਖਨ ਹਾਰੇ ਸਾਹਿਬ ਸੰਤ ਸਹਾਏ ਪਿਆਰੇ। ਦੀਨ ਬੰਧ ਦੁਸ਼ਟਨ ਕੇ ਹੰਤਾ ਤੁਮ ਹੋ ਪਰੀ ਚਤੁਰਦਸ ਕੰਤਾ। ਕਾਲ ਪਾਏ ਬ੍ਰਹਮਾ ਬਵਤਰਾ ਕਾਲ ਪਾਏ ਸ਼ਿਵ ਜੂ ਅਵਤਰਾ। ਕਾਲ ਪਾਏ ਕਰ ਵਿਸ਼ਨ ਪ੍ਰਕਾਸ਼ਾ ਸਕਲ ਕਾਲ ਕਾ ਕੀਆ ਤਮਾਸ਼ਾ। ਜਬਨ ਕਾਲ ਜੋਗੀ ਸ਼ਿਵ ਕੀਓ ਵੇਦ ਰਾਜ ਬ੍ਰਹਮਾ ਜੂ ਥੀਓ। ਜਬਨ ਕਾਲ ਸਭ ਲੋਕ ਸਵਾਰਾ ਨਮਸਕਾਰ ਹੈ ਤਾਹੇ ਹਮਾਰਾ। ਜਬਨ ਕਾਲ ਸਭ ਜਗਤ ਬਨਾਇਓ ਦੇਵ ਦੈਂਤ ਜਸ਼ਨ ਉਪਜਾਇਓ। ਆਦਿ ਅੰਤ ਏਕ ਅਵਤਾਰਾ ਸੋਈ ਗੁਰੂ ਸਮਝਿਆਹੁ ਹਮਾਰਾ। ਨਮਸਕਾਰ ਤਿਸ ਹੀ ਕੋ ਹਮਾਰੀ ਸਕਲ ਪ੍ਰਜਾ ਜਿਨ ਆਪ ਸਵਾਰੀ। ਸੇਵਕਨ ਕੋ ਸਿਵ ਗੁਣ ਸੁਖ ਦਿਓ ਸਤਰਨ ਕੋ ਪਲ ਮੋ ਬਧ ਕੀਓ। ਘਟ ਘਟ ਕੇ ਅੰਤਰ ਕੀ ਜਾਨਤ ਭਲੇ ਬੁਰੇ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਨਤ। ਚੀਟੀ ਤੇ ਕੁੰਚਰ ਅਸਥੂਲਾ ਸਭ ਪਰ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਕਰ ਫੂਲਾ। ਸੰਤਨ ਦੁਖ ਪਾਏ ਤੇ ਦੁਖੀ ਸੁਖ ਪਾਏ ਸਾਧਨ ਕੇ ਸੁਖੀ। ਏਕ ਏਕ ਕੀ ਪੀਰ ਪਛਾਨੈ ਕਟ ਕਟ ਕੇ ਪਟ ਪਟ ਕੀ ਜਾਣੈ। ਜਬ ਯੁਧ ਕਰਖ ਕਰਾ ਕਰਤਾਰਾ ਪ੍ਰਜਾ ਧਰਤ ਤਬ ਦੇਹ ਅਪਾਰਾ। ਜਬ ਆ ਕਰਖ ਕਰਤ ਹੋ ਕਬਹੂ ਤੁਮ ਮੈਂ ਮਿਲਤ ਦੇਹ ਤਰ ਸਭਹੂ। ਜੇਤੇ ਬਦਨ ਸ੍ਰੇਸ਼ਟ ਸਭ ਧਾਰੈ ਆਪੇ ਆਪਣੀ ਬੂਝ ਉਚਾਰੈ। ਤੁਮ ਸਭ ਹੀ ਤੇ ਰਹਿਤ ਨਿਰਾਲਮ ਜਾਨਤ ਭੇਦ ਭੇਦ ਅਰਿ ਆਲਮ। ਨਿਰੰਕਾਰ ਨਿਰਵਕਾਰ ਨਿਰਲੰਭ ਆਦਿ ਅਨੀਲ ਅਨਾਦਿ ਅਸੰਭ।
ਤਾਕਾ ਮੂੜੇ ਉਚਾਰਤ ਭੇਦਾ ਜਾ ਕੋ ਭੇਵ ਨ ਪਾਵਤ ਵੇਦਾ ਤਾਕਉ ਕਰ ਪਾਹਨ ਅਨੁਮਾਨਤ ਮਹਾਮੂੜ ਕਛ ਭੇਦ ਨ ਜਾਣਤ ਮਹਾਦੇਵ ਕਉ ਕਹਿਤ ਸਦਾ ਸ਼ਿਵ ਨਿਰੰਕਾਰ ਕਾ ਚੀਨਤ ਨਹਿ ਭੇਵ ਆਪ ਆਪਣੀ ਬੁੱਧ ਹੈ ਜੇਤੀ ਬਰਨਤ ਭਿੰਨ ਭਿੰਨ ਤੋਹਿ ਤੇਤੀ ਤੁਮਰਾ ਲਖਾ ਨ ਜਾਏ ਪਸਾਰਾ ਕਿਹ ਵਿਦ ਸਜਾ ਪ੍ਰਥਮ ਸੰਸਾਰਾ ਏਕ ਰੂਪ ਅਨੂਪ ਸਰੂਪਾ ਰੰਕ ਪਇਓ ਰਾਵ ਕਹੀ ਭੂਪਾ ਅੰਡਜ ਜੇ ਰਜ ਸੇਤ ਜਕੀਨੀ ਉਤ ਪੁਜ ਖਾਨ ਬਹਰ ਰਚ ਦੀਨੀ ਕਹੂੰ ਫੂਲ ਰਾਜਾ ਹੋਇ ਬੈਠਾ ਕਹੂੰ ਸਿਮਟ ਭਇਓ ਸ਼ੰਕਰ ਕੈਠਾ ਸਗਰੀ ਸ੍ਰਿਸ਼ਟ ਦਿਖਾਏ ਅਚੰਭਵ ਆਦ ਜੁਗਾਦ ਸਰੂਪ ਸਜੰਭਵ ਅਬ ਰੱਛਾ ਮੇਰੀ ਤੁਮ ਕਰੋ ਸਿੱਖ ਉਬਾਰਿ ਸਿੱਖ ਸੰਘਰੋ ਦੁਸ਼ਟ ਜਤੇ ਉਠਵਤ ਉਤਪਾਤਾ ਸਕਲ ਮਲੇਸ਼ ਕਰੋ ਰਣ ਘਾਤਾ ਜੇ ਅਸ ਤੁਜ ਤਵ ਸ਼ਰਨੀ ਪਰੇ ਤਿਨ ਕੇ ਦੁਸ਼ਟ ਦੁਖਤ ਹਵੈ ਮਰੇ ਪੁਰਖ ਜਵਨ ਪਗ ਪਰੇ ਤਿਹਾਰੇ ਤਿਨ ਕੇ ਤੁਮ ਸੰਕਟ ਸਭ ਟਾਰੇ ਜੋ ਕਲ ਕੋ ਇੱਕ ਬਾਰ ਧਿਆਇ ਹੈ ਤਾਕੇ ਕਾਲ ਨਿਕਟ ਨਹਿ ਆਇ ਹੈ ਰੱਛਾ ਹੋਏ ਤਾਹੇ ਸਭ ਕਾਲਾ ਦੁਸ਼ਟ ਅਰਿਸ਼ਟ ਟਰੈ ਤਤ ਕਾਲਾ ਕਿਰਪਾ ਦ੍ਰਿਸ਼ਟ ਤਨ ਜਾਹੇ ਨਿਹਰ ਹੋ ਤਾਕੇ ਤਾਪ ਤਨਕ ਮਹਿ ਹਰ ਹੋ ਰਿੱਧ ਸਿੱਧ ਕਰਮੋ ਸਭ ਹੋਈ ਦੁਸ਼ਟ ਸ਼ਾਹ ਸ਼ਵੈ ਸਕੈ ਨ ਕੋਈ ਏਕ ਬਾਰ ਜਿਨ ਤੁਮੈ ਸੰਭਾਰਾ ਕਾਲ ਫਾਸਤੇ ਤਾਹੇ ਉਬਾਰਾ ਜਿਨ ਨਰ ਨਾਮ ਤਿਹਾਰੋ ਕਹਾ ਦਾਰਦ ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਰਹਾ ਖੜਗ ਕੇਤ ਮੈਂ ਸਰਣ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹਾਥ ਦਲੇ ਹੋ ਉਬਾਰੀ ਸਰਬ ਠੌਰ ਮੋਹ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਲਿਹੋ ਬਚਾਈ ਖੜਗ ਕੇਤ ਮੈਂ ਸ਼ਰਣ ਤਿਹਾਰੀ ਆਪ ਹਾਥ ਦਲੇ ਹੋ ਉਬਾਰੀ ਸਰਬ ਠੌਰ ਮੋਹ ਸਹਾਈ ਦੁਸ਼ਟ ਦੋਖ ਤੇ ਲਿਹੋ ਬਚਾਈ ਸਵਈਆ ਪਾਏ ਗਏ ਜਬ ਤੇ ਤੁਮਰੇ ਤਬ ਤੇ ਕੋ ਆਂਖ ਤਰੇ ਨਹੀਂ ਆਨਿਓ ਰਾਮ ਰਹੀਮ ਪੁਰਾਨ ਕੁਰਾਨ ਅਨੇਕ ਕਹੈ ਮਤ ਏਕ ਨ ਮਾਨਿਓ ਸਿਮਰਤ ਸ਼ਾਸਤਰ ਭੇਦ ਸਭੈ ਬਹੁ ਭੇਦ ਕਹੈ ਹਮ ਏਕ ਨ ਜਾਣਿਓ ਸ੍ਰੀ ਅਸਪਾਨ ਕਿਰਪਾ ਤੁਮਰੀ ਕਰ ਮੈਂ ਨਾ ਕਹਿਓ ਸਭ ਤੋਹੇ ਬਖਾਨਿਓ ਦੋਹਰਾ ਸਗਲ ਦੁਆਰ ਕੋ ਛਾੜ ਕੇ ਗਹਿਓ ਤੁਹਾਰੋ ਦੁਆਰ ਬਾਹੇ ਗਹੇ ਕੀ ਲਾਜ ਅਸ ਗੋ
दास तुहार सगल द्वार को छाड़ कर गहियो तुहारो द्वार वाहे गहे की लाज अस गोविंद दास तुहार राम कली महला तीजा आनंद एक ओंकार सतगुर प्रसाद आनंद पाया मेरी माए सतगुरु मैं पाया सतगुरता पाया सहज सेती मन वजिया वाधाइया राग रतन परवार परिया शब्द गावण आईया शब्दो ता गावहु हरि केरा मन जिनी वसाया कह नानक आनंद होआ सतगुरु मैं पाया ये मन मेरेया तू सदा रहो हर नाले हर नाल रहो तू मन मेरे दुख सब विसारना अंगीकार योह करे तेरा कारज सब सवारना सबना गल्ला समरथ सुआमी सो क्यों मन हो विसारे कह नानक मन मेरे सदा रहो हर नाले साचे साहेबा क्या नाही कर तेरे कारता तेरे सब किछ है जिस देह सो पावे सदा सिफत सलाह तेरी नाम मन बसावे नाम जिनका मन बसया वाजे शब्द कनेरे कह नानक सच्चे साहिब क्या नाही कर तेरा सच्चा नाम मेरा आधारो साज नाम आधार मेरा जिन भुखा सब गवाइया कर शांत सुख मन आए वसया जिन इच्छा सब पुजाइया सदा कुर्बान कीता गुरु बिटहो जे सदिया एह वड्याइया कह नानक सुनहो संतो शब्द तरहो प्यारो साचा नाम मेरा आधारो वाजे पंच शब्द तित कर सभाग शब्द वाजे कला जित कर तारिया पंच दूत तुद वस कीते काल कंटक मारिया तुर कर्म पाया तुद जिन काओ से नाम हर क लगे कह नानक तह सुख हुआ तित कर अनहद वजे आनंद सुनो वड भागी हो सगल मनोरथ पूरे पार ब्रह्म प्रभ पाया उतरे सगल विसूरे दुख रोग संताप उतरे सुनी सच्ची वाणी संत साजन पाए सरसे पूरे गुर ते जानी सुनते पुनीत कहते पवित सतगुर रहया भरपूरे बिनवंत नानक गुर चरण लागे
तूरे सुनते पुनीत कहते पवित्र सतगुर रहे भरपूरे बेनवंत नानक गुर चरण लागे वाजे अनहद तूरे। मुंदावणी महला पंजवा थाल विच तिन वस्तु पईओ सत संतोख विचारो अमृत नाम ठाकुर का पयो जिसका सबस आधारो जे को खावे जे को पुंचै तिसका होए उदारो एह वसत तजी नह जाई नित नित राख और तारो ताम संसार चरण लग तरिय सब नानक ब्रह्म पसारो। सलोक महला पंजवा तेरा कीता जातो नाहि मैनो जोग कितोई मैं निर्गुण यारे को गुण नाही आपे तरस पयोई तरस पया मेरा मत होई सतगुर सज्जन मिलिया नानक नाम मिलता जीवा तन मन थीवै हरिया तरस पया मेरा मत होई सतगुर सज्जन मिलिया नानक नाम मिलता जीवा तन मन थीवै हरिया। वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। बोला जी वाहिगुरु एक ओंकार वाहिगुरु जी की फतेह। श्री भगौती जी सहाय वार श्री भगौती जी के पातशाही दसवीं प्रथम भगौती सिमर का गुरु नानक लई ध्याय फिर अंगद गुर ते अमरदास रामदास होई सहाय अर्जन हर गोबिंद नौ सिमरो श्री हर राय श्री हर कृष्ण ध्याईया जस डिठ सब दुख जाय तेग बहादुर सिमरिया कर नौ निध आवे ताय सब थाई होए सहाय। दसवें पातशाह श्री गुरु गोबिंद सिंह साहिब जी सब थाई होए सहाय। दसां पातशाहियां दी जोत श्री गुरु ग्रंथ साहिब जी दे पाठ दीदार दा ध्यान धर के बोलो जी वाहिगुरु बोलो जी। पंजा प्यारियां चौहां साहिबजादियां चालियां मुक्तियां हठियां जापियां तापियां जिन्ना नाम जपिया वंड सकिया देख चलाई तेग वाही देख के अनडिठ कीता तिना प्यारियां सत्यारियां दी कमाई दा ध्यान धर के खालसा जी बोलो जी वाहिगुरु बोलो जी।
ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਸਿੰਘਾਂ ਸਿੰਘਣੀਆਂ ਨੇ ਧਰਮ ਹੇਤ ਸੀਸ ਦਿੱਤੇ, ਬੰਦ ਬੰਦ ਕਟਾਏ। ਖੋਪਰੀਆਂ ਲੋਹਾਈਆਂ ਚਰਖੜੀਆਂ ਤੇ ਚੜੇ ਆਰਿਆਂ ਨਾਲ ਚਰਾਏ ਗਏ। ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਲਈ ਕੁਰਬਾਨੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ, ਧਰਮ ਨਹੀਂ ਹਾਰਿਆ। ਸਿੱਖੀ ਕੇਸਾਂ ਸਵਾਸਾਂ ਨਾਲ ਨਿਭਾਈ, ਤਿਨਾਂ ਦੀ ਕਮਾਈ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪੰਜਾਂ ਤਖਤਾਂ ਸਰਬੱਤ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਦਾ ਧਿਆਨ ਧਰ ਕੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਬੋਲੋ ਜੀ। ਪ੍ਰਥਮੈ ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ ਹੈ ਜੀ, ਸਰਬੱਤ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਕੋ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਚਿਤ ਆਵੇ, ਚਿਤ ਆਵਨ ਕਾ ਸਦਕਾ ਸਰਬ ਸੁਖ ਹੋਵੈ। ਜਹਾਂ ਜਹਾਂ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਸਾਹਿਬ, ਤਹਾਂ ਤਹਾਂ ਰਸਿਆ ਰਿਆਇਤ। ਦੇਗ ਤੇਗ ਫਤਿਹ, ਬਿਰਦ ਕੀ ਪੈਜ, ਪੰਥ ਕੀ ਜੀਤ। ਸ੍ਰੀ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਸਹਾय, ਖਾਲਸੇ ਜੀ ਕੇ ਬੋਲ ਬਾਲੇ ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਸਿੱਖੀ ਦਾਨ, ਕੇਸ ਦਾਨ, ਰਹਿਤ ਦਾਨ, ਬਵੇਕ ਦਾਨ, ਵਸਾਹ ਦਾਨ, ਭਰੋਸਾ ਦਾਨ, ਦਾਨਾ ਸਿਰ ਦਾਨ, ਨਾਮ ਦਾਨ। ਸ੍ਰੀ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਦਰਸ਼ਨ ਇਸ਼ਨਾਨ। ਚੌਂਕੀਆਂ ਝੰਡੇ ਬੁੰਗੇ, ਜੁਗ ਜੁਗ ਅਟਲ ਧਰਮ ਕਾ ਜੈਕਾਰ। ਬੋਲੋ ਜੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ, ਬੋਲੋ ਜੀ। ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਮਨ ਨੀਵਾਂ ਮਤ ਉੱਚੀ, ਮਤ ਪਤ ਦਾ ਰਾਖਾ ਆਪ ਵਾਹਿਗੁਰੂ। ਹੇ ਅਕਾਲ ਪੁਰਖ ਆਪਣੇ ਪੰਥ ਦੇ ਸਦਾ ਸਹਾਈ ਦਾ ਤਾਰ ਜੀਓ। ਸ੍ਰੀ ਨਨਕਾਣਾ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਹੋਰ ਗੁਰਦੁਆਰਿਆਂ ਗੁਰਧਾਮਾਂ ਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਤੋਂ ਪੰਥ ਨੂੰ ਵਿਛੋੜਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਖੁੱਲੇ ਦਰਸ਼ਨ ਦੀਦਾਰ ਤੇ ਸੇਵਾ ਸੰਭਾਲ ਦਾ ਦਾਨ ਖਾਲਸਾ ਜੀ ਨੂੰ ਬਖਸ਼ੋ। ਹੇ ਨਮਾਨਿਆਂ ਦੇ ਮਾਨ, ਨਤਾਨਿਆਂ ਦੇ ਤਾਨ, ਨਿਓਟਿਆਂ ਦੀ ਓਟ। ਧੰਨ ਧੰਨ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਪਾਵਨ ਪਵਿੱਤਰ ਅਸਥਾਨ ਸੱਚਖੰਡ ਸ੍ਰੀ ਹਰਿਮੰਦਰ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਵਿਖੇ ਧੰਨ ਧੰਨ ਸਤਿਗੁਰੂ ਸ੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀਓ ਮਹਾਰਾਜ। ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਹਜੂਰ ਸ਼ਬਦ ਚੌਂਕੀ ਸੋ ਦਰ ਰਹਿਰਾਸ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਪਾਠ ਜੀ ਕੀ ਅਰਦਾਸ। ਭੁੱਲ ਚੁੱਕ ਮੁਆਫ ਕਰਨੀ, ਸਿੱਖ ਪੜ੍ਹਦੇ ਸੁਣਦੇ ਸਰਬੱਤ ਲਾਹੇਵੰਦ ਹੋਵਨ। ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ, ਤੇਰੇ ਭਾਣੇ ਸਰਬੱਤ ਦਾ ਭਲਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।
ਗੋਇਲ ਆਇਆ ਗੋਇਲੀ, ਕਿਆ ਤਿਸ ਡੰਫ ਪਸਾਰ। ਮੋਹਲਤ ਪੁੰਨੀ ਚੱਲਣਾ, ਤੂੰ ਸੰਮਲ ਕਰ ਬਾਰ। ਹਰ ਗੁਣ ਗਾਓ ਮਨਾ, ਸਤਿਗੁਰ ਸੇਵ ਪਿਆਰ। ਕਿਆ ਥੋੜੜੀ ਬਾਤ ਗੁਮਾਨ, ਜੈਸੇ ਰੈਣ ਪਰਾਹਣੇ। ਉਠ ਚਲ ਸਹਿ ਪਰਬਾਤ, ਕਿਆ ਤੂੰ ਰਤਾ ਗ੍ਰਸਤ ਸਿਉ। ਸਭ ਫੁੱਲਾਂ ਕੀ ਬਾਗਾਤ, ਮੇਰੀ ਮੇਰੀ ਕਿਆ ਕਰਹਿ। ਜਿਨ ਦੀਆ ਸੋ ਪ੍ਰਭ ਲੋੜ, ਸਰ ਪਰ ਉੱਠੀ ਚੱਲਣਾ। ਛੱਡ ਜਾਸੀ ਲੱਖ ਕਰੋੜ, ਲੱਖ 84 ਭ੍ਰਮ ਤਿਆ। ਦੁਲਭ ਜਨਮ ਪਾਇਓ ਏ, ਨਾਨਕ ਨਾਮ ਸੰਭਾਲ ਤੂੰ। ਸੋ ਦਿਨ ਨੇੜਾ ਆਇਓ ਏ, ਕਬੀਰ ਪਾਰ ਪਰਾਈ ਸਿਰ ਚਰੈ। ਚਲਿਓ ਚਾਹੈ ਬਾਟ, ਆਪਣੇ ਭਾਰੈ ਨਾ ਡਰੈ। ਆਗੇ ਆਉ ਘਟ ਘਾਟ, ਕਬੀਰ ਲਿਖਾ ਦੇਨਾ ਸੋਹਿਲਾ। ਜੋ ਦਿਲ ਸੂਚੀ ਹੋਏ, ਉਸ ਸਾਚੇ ਦੀਵਾਨ ਮਹਿ। ਪੱਲਾ ਨਾ ਪਕੜੈ ਕੋਏ, ਲਿਖੈ ਕਤਹਿ ਨਾ ਛੂਟੀਐ। ਖੇਨਾ ਖੇਨਾ ਭੂਲਨ ਹਾਰ, ਬਖਸ਼ਨ ਹਾਰ ਬਖਸ਼ ਲੈ। ਨਾਨਕ ਪਾਰ ਉਤਾਰ, ਸੋ ਕਹੋ ਟਲ ਗੁਰ ਸੇਵੀਐ। ਅਹਨਿਸ ਸਹਿਜ ਸੁਭਾਏ, ਦਰਸ਼ਨ ਪਰਸਿਐ ਗੁਰੂ ਕੈ। ਜਨਮ ਮਰਨ ਦੁਖ ਜਾਏ, ਹੋਵੈ ਸਿਫਤ ਖਸਮਦੀ। ਨੂਰ ਅਰ ਸਹੁ ਕੁਰ ਸਹੁ ਝਟੀਐ, ਤੁਧ ਡਿਠੇ ਸੱਚੇ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਮਾਲ ਜਨਮ ਜਨਮ ਦੀ ਕੱਟੀਐ, ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਸਿਰ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸ਼ਾਹੋ, ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ। ਸਭਨਾ ਦਾ ਵਿਸਾਹੋ, ਸੱਜਣ ਸੱਚਾ ਪਾਤਸ਼ਾਹ। ਸਿਰ ਸ਼ਾਹ ਦੇ ਸ਼ਾਹੋ, ਜਿਸ ਪਾਸ ਬੈਠਿਆ ਸੋਹੀਐ। ਸਭਨਾ ਦਾ ਵਿਸਾਹੋ, ਸਤਨਾਮ ਸ੍ਰੀ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ। ਰਾਗ ਧਨਾਸਰੀ ਮਹੱਲਾ ਤੀਜਾ। ਘਰ ਚੌਥਾ। ਇਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਹਮ ਭੀਖਕ ਭਿਖਾਰੀ ਤੇਰੇ,
तू निज पत है दाता हो दयाल नाम देहो मंगत जन कौ सदा रहो रंग राता हम पीखक पेखारी तेरे तू निज पत है दाता हो दयाल नाम देहो मंगत जन कौ सदा रहो रंग राता हम बलहार जाओ साचे तेरे नाम विटो करण कारण सबना का एको अवर न दूजा कोई रहाओ बहुते फेर पाए किरपन को अब किछ किरपा कीजै हो दयाल दर्शन देहो अपना ऐसी बख्श करीजै पनत नानक परम पट खूले गुर प्रसादी जानिया साची लिव लागी है भीतर सतगुर स्यों मन मानिया पंत नानक परम पट खूले गुर प्रसादी जानिया साची लिव लागी है भीतर सतगुर स्यों मन मानिया वाहिगुरु जी का खालसा वाहिगुरु जी की फतेह। ਤਨਾਸਰੀ ਮਹਲਾ ਪਹਿਲਾ। ਆਰਤੀ ਏਕ ਓੰਕਾਰ ਸਤਿਗੁਰ ਪ੍ਰਸਾਦ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਗਗਨ ਮੈਂ ਥਾਲ ਰਵ ਚੰਦ ਦੀਪਕ ਬਨੇ ਤਾਰਕਾ ਮੰਡਲ ਜਨਕ ਮੋਤੀ ਧੂਪ ਮਲ ਆਨ ਲੋ ਪਵਨ ਚਵਰੋ ਕਰੇ ਸਗਲ ਬਨ ਰਾਏ ਫੁਲੰਤ ਜੋਤੀ ਕੈਸੀ ਆਰਤੀ ਹੋਏ ਪਾਖੰਡਣਾ ਤੇਰੀ ਆਰਤੀ ਅਨਹਤਾ ਸ਼ਬਦ ਵਜੰਤ ਪੇਰੀ ਰਹਾਉ ਸਹਿਸ ਤਵ ਨੈਨ ਨੈਨ ਹੈ ਤੋਏ ਕੋ ਸਹਿਸ ਮੂਰਤ ਨਨਾ ਏਕ ਤੋਈ ਸਹਿਸ ਪਦ ਬੇਮਲ ਨਨ ਏਕ ਪਦ ਗੰਧ ਬਿਨ ਸਹਿਜ
तव गंध एव चलत मोही। सब में जोत जोत है सोए तिसके चानन। सब में चानन होए गुर साखी जोत परगट होए। जो तिस पावे सो आरती होए। हर चरण कमल मकरंद लोभित मनो अन दिनो मोहे। आई आसा कृपा जल दे नानक सारंग को होए जाते तेरे नाम वासा। नाम तेरो आरती मजन मुरारे। हर के नाम बिन झूठे सगल पसारे। नाम तेरो आसनो नाम तेरो रसा। नाम तेरा केसरो ले छिटकारे। नाम तेरा अमला नाम तेरो चंदनो। कस जपे नाम ले तुझे को चारे। नाम तेरा दीवा नाम तेरो बाती। नाम तेरो तेल ले माहे पसारे। नाम तेरे की जोत लगाई। पयो जियारो पवन सगलारे। नाम तेरो तागा नाम फूल माला। पार अठारे सकल जुठारे। तेरो किया तुझे क्या रखो। नाम तेरा तू ही चवर टुलारे। 10 अठा 8 सठे चारे खानी। ए है वर्तन है सगल संसारे। कह रविदास नाम तेरो आरती। नाम तेरो आरती नाम तेरो आरती। कह रविदास नाम तेरो आरती। सतनाम है हर भोग तुहारे। धूप दीप कृत साज आरती। वारन जाओ कमला पति। मंगला हर मंगला नित मंगल। राजा राम राय को उत्तम दियरा निर्मल बाती। तू ही निरंजन कमलापति। राम भगत रामानंद जाने। पूरन परमानंद बखाने। मदन मूरत पैतार गोबिंदे। सैन पने पज परमानंदे। सुन संध्या तेरी देव देवा कर। अदपत आद
समाई सिद्ध समाद अंत नहीं पाया लाग रहे शरणाई ले हो आरती हो पुरख निरंजन सतगुर पूजो पाई ठांडा ब्रह्मा निगम विचार अलख ना लखया जाई तत तेल नाम किया बाती दीपक दे उजियारा जोत लाए जगदीश जगाया बूझे बूझन हारा पंचे शब्द अनाहद बाजे संगे सारंग पानी कबीर दास तेरी आरती कीनी निरंकार निर्वाणी कबीर दास तेरी आरती कीनी आरती कीनी तेरी आरती कीनी निरंकार निर्वाणी गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता जो जन तुमरी भगत करंते तिनके काज सवारता गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता दाल सीता मांगो कियो हमरा खुशी करे नित जियो पनिया शादन नीका अनाज मंगो सत सीका गौ पैस मंगो लावेरी एक ताजन तुरी चंगेरी घर की गीहन चंगी जन तन्ना लेवे मंगी घर की गीहन चंगी जन तन्ना लेवे मंगी घर की गीहन चंगी जन तन्ना लेवे मंगी गोपाल तेरा आरता गोपाल तेरा आरता आरता सोया पाए गए जब ते तुम्हारे तब देखो आँख तेरे नहीं आने ओ राम रहीम पुराण कुरान अनेक का है मत एक न माने ओ सिमरत शास्त्र वेद सब बहु वेद का है हम एक न जाने ओ सीरियस पान कृपा तुम्हारी कार मैं ना कहो सब तोहे बखाने ओ सीरियस पान कृपा तुम्हारी कार मैं ना कहो सब तोहे बखाने ओ मैं ना कहो सब तोहे बखाने मैं ना कहो सब तोहे बखाने ओ दोहरा सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार
बाहे गए की लाज अस गोबिंद दास तुहार सगल द्वार को छाड़ के गयो तुहारो द्वार बाहे गए की लाज अस गोबिंद दास तुहार थिर कर बैसो हर जन प्यारे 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 सतगुर तुमरे काज सवारे सतगुर तुमरे काज सवारे दुष्ट दूत परमेश्वर